ကျူးလစီ YouTube Channel ကိုနားဆင်ကြည့်ကြရင်ပရိသတ်များအားလုံးကိုမင်္ဂလာပါရှင်။ဒီနေ့မှကျမတို့ရဲ့ Channel လေးကနေတင်ဆက်ပေးသွားမှာကတော့ဆိုင်းရီသူစွစွဝင်းရှိသားတာရဲ့မြစ်တာမီရဲ့လင်းထိတ်ထိန်ဆိုတဲ့ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။ဒီနေ့မှတင်ဆက်ပေးသွားမယ့် Channel လေးမစတင်ရင်မှကျမတို့ရဲ့ Channel လေးကို Subscribe လေးနဲ့ပြီးတော့လည်းအပိတ်ထားကြပါဦးနော်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ဇလန်းလေးကိုစတင်ကြပါတယ်ရှင်။တာလီပပောင်းထားတော့လေဒါရဲ့ဟုတ်မီဒါနိုးနေပါပြီ။ထားပြီးတော့မျက်နှာလေးတက်အမေပဲပြုံးနေတမင်းကြော်လေးကြော်ထားတယ်။ထားစားလိုက်တော့နော်။အမေဖျားဆုံးတော့ကတ်အောင်မေသား။ဟုတ်မီဒေါမြခင်ရဲ့ဖျားရှိကိုတန်လေးကတာယာစွာနဲ့ထွက်ပေါ်နေ။မမေဖျားရှိဝင်တဲ့ကြားရတီမှာအေးချမ်းနေ။မနေ့အစောတာမျက်နှာတက်ပြီးတော့ထမီးဟုတ်တယ်ရင်းနှီးဟုတ်တယ်ထမီးချက်ပြီးကိုလဲတက်စင်ကစွန်းတော်ကပီဖျားဝေးပြူတယ်ပပေါအိယာကထားပြီးမျက်နှာတက်ကမိဖို့ကြောင့်နေဝင်လိုက်တော့ထမီးဆွဲပေါ်မှာစားစရာတွေကိုအုတ်ဆောင်နဲ့အုတ်ထားတယ်ပပေါအုတ်ဆောင်ကိုဖွင့်လိုက်တော့ထမီးကြော်နဲ့မနေ့ကထောင်းထားတဲ့စီးပြူသီးထောင်းနဲ့ငါးလိချောက်ကြော်တွေကိုတွေ့ရတယ်ရင်းနှီးချက်တစ်ခွက်ငှက်လိုက်တယ်ထမီးကြော်ပူပူလေးနဲ့စီးပြူသီးထောင်းငါးချောက်ကြော်လေးနဲ့စားလိုက်တော့ရှင်နေမူလီတောင်းလိုက်နေစားရသည်မှလိုက်ဖက်တယ်။ပပေါ်တမေစားပြီးချိန်မှာမိမိရဲ့အမျှဝေတန်ကြီးစီတန်လေးကတတရရနဲ့ထွက်ပေါ်လာ၏။အာလုံးကုသူအမျှမျှမျှယူတော်မူကြပါကုန်သောတာတုတာတုတာတုပပေါ်လည်းစိတ်ထင်းရတာတုခေါ်လိုက်တယ်။ပပေါ်ကစေနေကြောင်းသားကြီးဖြစ်တယ်။မိဘတွေကတော့အမရပူရာမှာနေကြတယ်။အဖေပြည့်သူဦးငိမ့်မောက်ကအမက်ရှိကမောင်းနေ။ဒေါမြခင်ကတော့ရကန်းခတ်တယ်။အယံပြည်လေတဲ့မိသားစုမဟုတ်ပေမယ့်မိဘတွေကြိုးစားလုပ်ကင်မှုနဲ့ပြည့်ပြည့်စုံစုံနေရတယ်။ဘာလီယာယာတာလီအတွက်ဆိုပြီးမိဘတွေကဦးစားပေးတယ်။အစားအသောက်အကောင်းဆိုလဲတာလီအတွက်အသက်ကြီးမှအိမ်အောင်ကြလို့တာလီတယောက်တောင်မူဖွားတယ်။ပပေါ့ဆိုဒီမှာမိဘကချစ်စနိုးခေါ်တဲ့နမေပပေါ့အမိကမိုးရက်နာမိဘနှမကလည်းချက်လိုက်ဒီမှာတုံနေတယ်။တာလီဒီနေ့ဆင်းနေအောင်ရင်တာလီကိုဆံဝင်ကြီးဖြစ်စေချင်တာ။တာလီကလည်းစာအင်မတန်တော်တယ်။အတန်းနေမှာသူကပထမဆရာတွေကလည်းကျောင်းကိုဆောင်သူမို့ဆရာဆရာမတွေကလည်းအရေးပေးခြင်းကိုခံရတယ်။ဖေးကြီးအရင်လာလို့ရကန်းစင်ကပစိုးစင်လှလေးဖေးကြီးဝတ်ဖို့ပေးလိုက်တယ်။ငါကရှိတာနဲ့ဖြစ်အောင်ဝတ်လို့ရပါတယ်မိကြီးက။တာလီဝတ်ပါစင်။ပစိုးရင်ဘေးရပြပြတာလီအတွက်ကြည့်ပြီ။ပေးလို့ဝတ်ပါအောင်တော့လူရိုသေးရှင်းအောင်သေးလေတားလေးကလူပြိုလေးဖြစ်နေပြီကြည်ပါလားဘလောက်ကြက်သေးရှိလဲတားလေးကလူချော့လေးကချမ်းသာမင်းဥပဒိရှုပ်မန္တလေးမဟာမြတ်မုနိဘုရားတော်ခုတုန်းကဘေးလေးဆရာပုံနာကြည့်ပြောတာမှတ်မိလားမှတ်မိပါရီတော့ဘာလဲတားကြည့်လိုက်တတိဖြစ်မှာပညာတဲ့ကြည့်ဖြစ်မှာလို့ဘေးလေးဟောင်းလိုက်တယ်လေဒီစကားကကြားရတာငါအားရှိလိုက်တာကွာကျမလည်းတူတူပါပဲတော့တားလေးကကျမတို့ဘွားလေးตาอีปัญญาแท้บ่อยากဖြင့်ငါတော့သိပြောပါပြီကွာဖင်းရလေตาလေးကကျမတို့ကိုပြန်ပြီးစောက်ရှောက်มาပေါ့အဲ့ဒီချိန်ကျရင်ตาอีကကျမတို့ကိုတိုက်ကြည့်ကားကြည့်နေထားမှာတွေးကြည့်ရနေရင်အင်အားတွေပြည့်တယ်လို့ခံစားရတယ်ကဲဖင်းလည်းကားထုတ်ဖို့သွားရမယ်ကျမလည်းအချိန်ရှိခိုင်းလွန်လာစားဟိဆိုသလိုပဲရကန်းစင်ပြစ်လိုက်အောင်မေဖင်းကြီးဒါပပောင်းမနေ့ကစားရီအလုံးရမလားဇာတုပညာသင်နေဆရာမကမင်းလိုက်တယ်ပပောင်းကဆရာမချင်းတော်လေးကိုကူဆွဲပေးရင်တာအားလုံးရပါပြီဆရာမရဲ့ကျန်တဲ့စာတွေကိုလည်းပြန်လည်လေးကြည့်ရင်ပြန်လုံးနေပါလိမ့်။စောင်းဝိုင်းနေပြီဆိုတော့ဘာသာအားလုံးရနေမှာဖြစ်မှာနော်။တာကိုဆရာမတို့ကအော်ဒီရစေချင်တာ။ကျူးစမမေဆရာမ။ဟေးကမပပဆရာမနဲ့လာနေပြီ။ပပဆရာမကိုဆရာမရဲ့အနေနဲ့ခန်းနေလိုက်ဖို့ပြီးအပြင်ထွက်လာတော့တဲနုစံမမလွင်နုနုဝင်တို့ကအပေါက်ကစောင့်နေကြတယ်။ပပကြီးငါတို့ကိုလေတင်ချာပုစာလေးတွေရှင်းမြပေးပါအေးပါငါရှင်းမြမှာပေါ့ဟာစာသင်ငန်းနဲ့တွားရအောင်လေမသိတဲ့သင်ငန်းစာတွေကိုရှင်းပြရင်လူချင်းလူခင်များပြီးနေမာရီခလေးဖြစ်တယ်စာနဲ့စာဝင်နီးပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေနင်းမိတ်ညာမိတ်စာအုပ်လေးလာနေကြတယ်မိမိတ်တေဦးလားစင်နိုင်ရှိနေပြီလေအဲ့တော့မိတ်သေးပါဦးဖေးကြီးရေတာလီစာကြည့်နေရစအောင်မေတာလီစာချက်တာလေးချက်တာပေါ့မိချက်ပြီလို့မှမရတာကျမ်းမကြီးတကယ်မှစိုးလို့ပါတားလေးကိုစောင့်အောင်မယ်လေဖိအိတ်နေပြောမရတော့လဲအိတ်မယ်အရန်ညင်းနေတဲ့ဒီမနေပါနဲ့နော်တားအောင်လဲအိတ်ခိုင်းအောင်အမေအိတ်ပါနော်တားလေး၁၂နှစ်အထိပဲကြက်မှာပါတွားရင်နော်မေး
ta ba ba biro lo ma ta sa na nai thui ai no ayin mong wa ye kaw mu biro sari me ko ma so lo im ma mi ye ta sa na nai so ai ba me me yin pi tu ai ya de win ma sa au kai ga sa au se win sa so le la cha ma de sa wa phi me ye yaut daw le do mya ke de ya be ri me she de ya chi ne a lo shauk de a mi ye ba lo be ni me ni ya le ta de law chu sa ni ya le a mi ye ta ko ta yong chi mu shi mi ta ba mi ye ta ဆောင်ဝဲဖြီကနေလေအုံးမရေမုတ်လေးစားသွားတော့အမိကအုံးမောင်းလေးလက်တဆုပ်လာကြည့်အမိစိတ်ကျဉ်နေစေဖို့ယူစားလိုက်တယ်အိတ်တောင်အတွင်းခန်းငွေရဲ့တရက်ကိုလေးလာထည့်ပေးသွားတယ်မမီဒီခန်းငွေရွက်ကဘာလို့အိတ်တိတ်ထည့်ရလဲမေတားကန်ကောင်တားချက်တာရီပအောင်လို့ပေါ့အော်အမိရေတားကိုဆောင်ဝဲအောင်စေခြင်းနဲ့အမိကိုကြည့်ရင်နဲ့အမိตากอนุฤญาจีนี่เอามาบ่เมยเสิมบ่ปูเลยเนาะอเมยก็เลยโหตุยาตัตติเมรอจีโกสุท้องท่าฤตาโอเคบ่เมยอตาต้อรอเมยเนาะสเปนลีโหคัดตดๆเน้นทวาฤตาโหจียินดมยะกีเดียวปยาสายยูยินใจยินเคดิปยาสิยองทายิงกาตาลีสาวเมยเพียงในมาสิตาลีจัตตาฤสารีปามาเซนลุสุท้องหนีมีดิสเปนดีโกอยู่กาเอชิถั่วยินอชิกาอนาวกาชิปัดบีบดีสิทธิ์สาวเมยเพียงตาทัดအမေကပုံပြီးဆက်လုံရှာတယ်။အမေကအရင်ညကဟဲ့မြခင်ညကြည်ရတာမတတ်တာလိုက်တာအေးအဲ့လောက်ကြီးလဲပူးမနေစမ်းမနဲ့ညီသာစားတော့ပြီးသားအတန်းနဲ့မှလည်းအမေပထမရတဲ့ငါမိမပြောနေရှာတာသူ့ရဲ့ချင်းတဲ့သူအောင်မပါအေးညကကဲလို့နေဟိုဘေးရင်မေးဒီဘေးရင်မေးနေညီသာမမေးလဲအောင်မငါတို့မိပါအေးတီမိဖြင့်သူသမီးတော်ဆောင်းဝဲသွားတော်ဖြစ်နေပြီသူအပြင်သူနဲ့မဆိုင်သလိုပါပဲငါကပြောတော့အမေကလေသူကျိုးစားမအောင်ပါလေအမေရဲ့တဲ့။သမီးကဘာလို့ပေးရမှာလဲတဲ့။ညီနေတော့ကွာပါအေး။အေးဒီနဲ့မွေးရအောင်တို့ကအထက်ကကြောင့်မဆယ်နဲ့တက်နေကြတဲ့တငယ်ချင်းတွေဖြစ်တယ်။မွေးရအောင်ကစာတော်ဝေးအမြဲနဲ့ပထမနေရာယူထားသူဖြစ်တယ်။အေးဒီကတော့ပုံမှန်လေးကျိုးစားတယ်။စာတော်ကြီးမဟုတ်တော့လေနှစ်စဉ်အမြင်တော့ပုံမှန်ဆောင်ဝဲတော့အောင်နေ။စုယူရတဲ့နှစ်တော့မရှိခဲ့ဘူး။ဒါလို့နဲ့ဆယ်နှစ်ဆောင်ဝဲကြီးပြီးဆုံးသွားခဲ့တယ်။မွေးရအောင်တယောက်ပေါ်မလွတ်လက်တယ်။နေရာတီကြောင်းပည့်ရလီမှာအဖေဒါအလုပ်လေးတခုတော့လုပ်ချင်နေ။မလုပ်ပါနဲ့တားရင်နေရာတီမှာကြိုးရှိအောင်ကွန်ပျူတာသင်တန်းတို့အင်္ဂလိပ်စပီကင်သင်တန်းတို့တက်လိုက်ပါလား။ဒါဆယ်တန်းအောင်မီဒါရီကအသုံးဝင်လာမှာတားရင်အဖေတို့ကတားတို့လိုတက်တဲ့မြညာမသိငယ်ရတော့တားတို့တော့ဘေးကမြင့်ဆုံးနေရောက်စီချင်နေ။ဒီမီလည်းတူတူပါပဲနော်။အမင်းနဲ့တားအောင်မော့ကြည့်ပြစီတားရင်ဟုတ်ကဲ့ပါဖေနဲ့မီဒါအဖေနဲ့မေရဲ့မျောလင်းချက်ကိုမပြည့်စည်ရပါဘူး။အောင်စင်းထွက်ရင်အဖေနဲ့မေပြောရမှာပါ။ကဲကဲ။ဒါတင်တဲ့နေ့တက်ဖို့စုံစမ်းအောင်နော်။ဝေရှာမှာကအဖေနဲ့မေတောင်းဝန်ထား။ကြိုးစားမှာငါသားတောင်းဝန်။ဟုတ်ကဲ့ဖေ။ဒါမြင့်အောင်တို့ခင်မောင်တန်းတို့စီသွားပြီးတော့စုံစမ်းအောင်မယ်ဖေ။အေးအေး။စပင်းအောင်ယူဆိုင်စီးနော်။ဟုတ်ကဲ့ဖေ။အဖေလည်းကားထွက်ဖို့သွားတော့မယ်။စပင်းအဟောင်းလေးကိုစီသွားတယ်။ဒါဖြစ်သူကိုကြည့်ရင်ဦးငိမ့်မောင်တပင်းချတယ်။ဓမြခင်ရောမနဲ့အစော်လေးကသမီးအစောထားချက်ကအစာပြေသမီးစားပြီးတဲ့ကရကန်းသွားခဲ့တဲ့ညနေသမီးစားပြန်လာကြတော့ဒါလေးမွေးရအောင်လေးပြောင်းနေပြီဖြစ်တယ်။အမေဟိုတားတို့ကွန်ပျူတာကတော့ဝင်းနာဂရုမှာသင်မယ်မေ။အင်္ဂလိပ်စပီကင်ကတော့တားတို့ကိုခမဲ့အင်္ဂလိပ်စာသမီးမြေဖုံဖုံရှိတယ်။ခေပေါင်းသားရဲ့ဘာကြီးတော်တယ်လေ။အဲ့ဒီမှာတက်မယ်မေ။မနေ့ပြန်ကစားပြီးတော့သင်တန်းတက်ဖို့ကိစ္စတွေစစ်စင်းရအောင်မှာ။အင်းမသားရဲ့ဒါလေးကျိုးစားနော်။ဒါမှအဖေတို့မေတို့လို့စင်းရဲရဲ့အလုပ်တွေမလုပ်ရမှာ။တားအလုပ်တွေရရင်အမေနဲ့ဘေကိုဒီလိုပြပန်းတာတွေမလုပ်ခိုင်းဘူး။အိမ်ဦးကမှဖခင်တရားပဲလုပ်ခိုင်းမှာ။ပြောတာနဲ့တင်အဖေကကျေနပ်နေပါပြီ။ဒါ့။အိမ်ကြီးကစပြီးပေါပေါတရားတင်တန်းနေနေပဲအချိန်ကုန်နေ။ဖေးကြီးတမင်းကဘာသာထိတ်စားတော့နော်။ရကန်းလေးအမတ်ဆိုင်အောင်လို့ခက်လိုက်အောင်မေ။အင်းမမေးရဲ့တားလေးကျေနပ်အောင်လို့အမတ်ကောင်းရင်တက္ကသိုလ်ပို့ရမှာ။ခုတည်းကပတ်စံစုမှရမှာ။တားလေးကျေနပ်အောင်ရင်တက္ကသိုလ်ပို့ရမေ။ညာမိုင်းကိုအလုပ်လေးရရင်တော့လွတ်ချင်မိတယ်မေးကြီးရေကိုမုံညိုလိုကိုတော့မှညဆောက်လူလူတွေကြားတယ်တေချောင်လို့ကျမမေးကြည့်အောင်မေတော့လူမရတဲ့ရင်ဖေးကြီးကိုခတ်မိပါလို့ပြောပြီးအောင်အင်းမတော့ပြောပြီးမေမနဲ့ကိုမေးကြည့်အောင်မေတားလိပြန်မလာသေးဘူးနော်အခုကွန်ပျူတာသင်မင်းရင်လေလက်ကွက်ကအမြင်ထိတွေ့နေမှမမိပါတဲ့ဟိုဘက်အင်ကအေးတီတောင်သူမိမတွေကလက်တော်ဆိုလားဝယ်ပြီးထားနေတယ်တော့ကျမတို့လည်းအဲ့ဒီလက်တော်ဆိုတိုင်းဝယ်ပြီးရမှာဖေးကြီးသူကဈေးကြီးတယ်သိကြည့်နေလေတော့ဒါဆိုရင်တော့အတို့မှရှိတဲ့မင်းနိုင်ကမင်္ဂလာဆောင်ပါကွာအမတ်တရအမေလုပ်ပေးထားတဲ့လက်စွပ်မောင်းခွင်းလေးနှစ်ခွင်းစလုံး
想一想哩，他说呢，为了家干嘛耶？他老呢，没家老婆陪耶，不只把路呢呢耶，陪阿米过来了，而且牛肉香旺哩，他话这是在路子呢呀，刚那呗。他说，只把牛肉没比身边香菜老婆，哦，大便那边。大理来了，真的了吗？哎呀，小大理，没了啦。阿米大米阿飘一零飘妹妹呢？啥玩意儿？米耶？张明看，那外国人那边，大米阿一飘一零就那边的。他说，阿毛比你大不了。他后面路后边个一地多年，来到手了，会比不了了。阿米阿哩，阿米路边路嘞，比来你阿毛不？他阿路地方。他阿哩，阿米那边张文查来，我一直打把阿毛不呢，好不啦？我也闹得要，没办法把我进免疫的回来哩。阿皮那没，他后边伢的脾气真冷了，他后面那个没看呢，阿皮那没办法。闹得爹娘变了嘴嘛，哎，我有被走的呢，带你家老娘来的。阿皮，跑到你家里，哦的，爹娘变了不啦？这边买点米粒了，今年的话，过两天烧钱了的，阿米罗米的买上来的。我也闹身边搞皮的，都进来吧呗。对我来这里会被见了，将来见面骗吗？什么高山的，一年问起的，而且牛肉干，将门口走路开来的，而且丫头，那些地里地边里的，现在老爹也别急吧，而且牛肉白白多的，而且下面牛的，再没差的，爹也别急么？那没有米的，伢要着，他，而且没肉的，自家不要，拿包贵，我也闹着，没办法，拿单来的，他，而且米要来着。大专三年的职位不要没，放了这龙位也没，那这龙位也没带。阿平那没够钱，年一留还你。哦，平那没，大爷如果在这个别墅上偏西边来着，阿平那没接手的打电话上路吗？这把没那么低吧？第六呢，三年上完二审他们的嘛，他们肯定要，不能少偏的是忙活表演，大专没打过面位的，上完二面实验，适当没打过的。我因忙啊，让我们那嫂嫂查个，澳洲他们江西嘛太少人民了，他们肯定要跟他们人，大批都搞了，哎呀嘛查呗，他们是山内白表哥，哎呀白呀啥的。看到家了，我因忙的，十分的时间，那几表现算的，哎我变哪个的，他们肯定啊，哎我个就是的。阿皮，打奥了，他们肯定没得个没来的，我因忙啊，表现算的十分忙啊，先哪里，没有。大爸爸奥内话讲侬阿姑让办的，我拿来打着，表演免疫瑞家那里，大姨，大奥内的讲侬阿姑的，不白人家一点了哟，奥内，奥内，讲侬爸爸就有奥内，还别别你这把奥内讲有阿妈不？哎，人家阿两边着，你看，你打讲瑞免疫的奥内手，我表大伯你打做娃的一路，哎呀，一点了奥内，都还就有奥内，嗯，你看。你平时今天下午几批着嘛？我哪来着？伊，俺娃那把人做，你家你爸比下午批不啊？你爸那把干着，俺对那位表你家的，他一下午批不，你娃那把什么样没？俺们先出道来都话俺们没的，谁这个都没那里个，得要下马批的。你爸里搞木匠，三月风呢，仍然是干的到那呢。对面那小姨呢，啥着多脏，谁这个都不得嘛的脏那脏那脏，吹毛拉给的。我也闹了呀！今年一整没有啥来找来着。下次我瑞刚来是别的，啥找来别是莫奈克里莫来吃啥的。我也闹我来把姑妈塞问啥，啥我那就啥的。都把姑妈塞问啥多嘞？都我塞问啥多啊？是的。都话说，谁这个都不他妈的，慢慢的来就是为嘛？关于别的买干啥的，人也提到为别的。相对把头目，阿大爷个偏温柔点的，面孔面容啊没那边，面孔高几人呢？喇叭的路。那看你家里办事样办的，某某就讲，不过嘞，俺都不他妈的提他的嘛，俺都没有那老计较那么追我。人家提到讲，好在呢，先听你那边，和妈妈老婆伢们面对有回的记录没有？啥里先找的哈？没有那只要找他哪里干嘛？等俺啥里个变来怎么的？哦，我妈没有呢，俺都打比了没回呀？我没有呢，咱俺都可变来没随便走了吧？某某奶奶的道路高，我也闹明白他来的。好家伙的，他找你道理别开嘛的呀！都我奶奶的道，怎么某某走啊？好，我查完没？我没别随便，我没奶奶陪你在嘛，怎么我代表谁？
Nibasi, Janayan is sagi babi. How does she? Timmy Mumadiani, Tibiasi, no? Mojaru Soko Mujang, Muyana la Pi Sang Palakini. Getaida Masawa, Pamamale Muyana. Shavari, Coffee Bully to Kala Babi. Coffee ni Macau, Moyo Sano. Nayadito a Bosino. Arasule, Tegblada, Malemini. Hobari, Comuyano, eh, Sama. Genoa Piamatuna, my Suluba. Jisiam Luau, she never made me at the car, mammy. Oh, Davia, Geno de Mia Lacatiram Satimau. Pura, Anna Lu Lava. Keba, the Gentini, ye, make it not amino. Nemedi is our shell and maybe assi. Men Nayadito Rua, Jishin and I Maria. Genoa, Jishimatana Mau. Goago go be, Siamabiari Sarigo. Pisana no Yaraba. Gumuya Nangu, now no way comino. Any asabi, Muya now Nayadi doni, Mumujo Donga, a shinny so the eating in Pila Jari. Nay, Mojoi, now he, the Nayadini Satu Cheta Saya Dajani, Piosia Teniri Pity. Edigaro, Menala Dagaduma, Pisimita Tayari. Edia Dagadu Asari, Namli Baga, Muya now Iba Gubi, Sashimia Kaiti. Muya nanga, Sashis on his shimia jetty. Muyana, no, Sashimia vino. Emma, pure pivosali. Muyana shimari sarigo, Pisalila metari. Jesuaha, Shavari ha. Ediga muyana, the botari. Shuda to sari. Muyana garo to go, then get jetamapo. Tremaking our idiot the botari. Enamuna in Napi, Lujimi bound as you did. She did the muri. Mimi and Yasia Majila the pito, the militialo the botari. Mojoga, eh? Ne, no, so is Ania Mola. Tenabe. Nealia, Tenabe, so go will it is a mechili. Tidaluvia, I may, Tomalo, de mijalu. Tua Judalia, quim, you double. Tua, Samasaha, Pama sewins are a mold, thing of Giluvi. Neale, thing of Sura, neva, my, Lula, mamma, nebi, dila. Hey, hello, nebi, amal, pure bian. Hey, come on, choose our nebo, ha. She then liriga, throws it a mesola near Muyana in Narigo, Tommy la tari. Nothing is in here, Parimia the Botani tari. Nene Mojoru, Diamina diati, Polo Jelons on his tari. Nali, Pioja only, huh? Niali, make liquis out or digini. Iba ha, Nino make liquis sang out with my baba. Gay, Naro, Dinisavi lo young. Samuel Nibili. Nene Mojoru, Diamina diati in a pioni tari. Mojoga, Tani, Nio me army. Palimojo, Pamimali, Pading as our mejanali. Nearly, sa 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 ibe nigauni shiano. Ha, Marua binalo geno jama tadali, ha? Sa me pamia jijiluli. Sitting to my lot jolari bonia. Nisimu is aula. Mo is awau. Nagauni ma sang went near the Ayami. Nami baria, now be yanis yamuji the pisitana. Michide janani, the lo jawi tanaya, manisha wania. Niadigani Maravi. Nakuwago di Amelia. Ninolu, boar, really nishari, Manila. Nami a chicaniari. Nabi a camo yari. Arumi da suri a machano. Nami wow, lojejeneha. Kiki, a tanetoyam, siala romi. Lone the gazin do yaw, but a money to diani, tatiani rico, tobia la tari. Through fine a bawango, shall not have pity. We are now making tiga, a dagati, see it and we be, aim a manager. Shagale Macanino. Tazam we and Anga Tamia Latte. Yanni by ma, Marapura Machiri. Said that Tama Tamu Lirigo, Katunga should be Southern Piari. Said the Nane de Miakamutal, Tishinda de Mialari. We go to Gamata. Rama the Rigo, let me mean it good in Savi. A come at the Miri. Edi Ali Jalsia Mali Pibi, a majushin de Piari. Tomorrow do the Ari Tangak Lirigo, Southern Bidi. Hagin Cigaro, Gamonia di Motora in Altava be pity. Shinlo drew Davy Madre Pieto. We are now nay, Nayadi Doruta, Polo Drepiti. A dente Viani, Mojo Muta, La Turi. Telone drew MBS where you are in Nico, Shanga Kinori. Sian Bibi Pieto, three Mibana Basel of Pioshini Tari. Nayadi Doga, we are now in Bari Town, Tari. The Minamea Nayadi Doba, now it is something in Jima. Triara went up very quick. We are now, ne. In any jalani abbey. We are now mibari ali. The milia lalitano. The midu mibari near Missa Beach and Locanano. Nayati toga, we are now go. Naku way I ain't at the water yet in a buama. Oh, lana.
nga ai lu miu jin na nga ai ne ma tiao do tu shin ni ni bi so lo nga ma yu nai mu lo nyin lai de da so le ni chit de tu yu bo nga chit de tu wa khu ti nga o phu ma byo de hou la pe dan a le nga ti ye tu la ai ni ti ye lo be ha a mi byo le ha nga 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 da mo pya me le nga ye ti do tu pa san ye de ga da song tiao thau lai bi tu mya na shi pya lai de tu pya lai de a ya ga mhan mi ke bu le phit de မမေကဘူးလေးတွေကမှန်လေးတွေမှာဝင်းရတော်ရုပ်ပုံလာလီကအထင်းသားပေါ်တယ်။နန်းရည်တော်ကပြပီဘူးလေးကိုအိတ်တိတ်ပြန်ထည့်လိုက်တယ်။သိပြီလား။အရေးပြတော့အကောင့်မတင်ဘူး။အရန်အားတာပဲ။ဝင်းရတော်ကပျော်ပျော်ကြည်လုပ်ပြီးနန်းရည်တော်ကြည့်တယ်။သူလည်းနန်းရည်တော်တန်ရုံးစင်ရှိတော်လေး။ပညာရေးဦးစားပေးကအချစ်ရေးကိုနားဆုပ်ထားခဲ့ခြင်းဖြစ်တယ်။မင်းကမလုံခုံငှက်လို့ဆိုသလိုပဲ။နေသိပြီမလား။ငါ့ကိုချစ်ရင်တော့ငါမိဘကိုလူကျေးပြရစီဘူး။နေဆောင်နိုင်နေဆိုရင်ပေါ့အေးပါချစ်တော်လေးဆောင်ရတာပေါ့ငါသွားမယ်နော်နော်ဟိုမှာအဖေနဲ့မေကဆောင်နေပြီအဖေနဲ့မေကိုလိုက်နှုတ်ဆက်အောင်လေဖေဖေနဲ့မမေဒါကသမီးတငယ်ချင်းမိုးရနောင်နဲ့တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ်ဦးနဲ့တော်တော်အေးကွေသမီးပြောပြောနေတာကြားဘူးပါတယ်အရန်လီမာတွေပညာလဲတော်တယ်ဆိုတဲ့တားလီလာဟုတ်တယ်ဖေဖေဝမ်းသာတယ်ကွာကဲအိမ်လာနေနိုင်နေနော်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျသွားပြီနော်အဲဒီမိဘတွေကလည်းလက်ပြရင်းနဲ့ဝင်းနေသမီးကမှအချိန်ကထွက်ခွာသွားပြီ။အိမ်မှာစေကန်းလေးဖွင့်နိုင်ခဲ့တယ်။ဒေါက်တာမွန်ရဲ့နောက် MBBS ဗန်ဒလီဆိုင်မှုလေးချိန်ဆွဲနိုင်ခဲ့ပြီဖြစ်တယ်။ဘဝိဆုံနဲ့အရန်ခံညာနေတဲ့မွန်ရဲ့နောက်ကိုဗရင်းမောက်ကနေပြီးအေးဒီချောင်းကြည့်နေမိရဲ့။ငယ်စဉ်ကလေးဘောင်ကနေခုချိန်ထိတတိကိုလေးချစ်ရသူ။ဒီနေ့တော့သူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုကိုအေးဒီဝမ်းသာတယ်။သူမြခင်ကချိန်မလို့ခေါ်လိုက်တိုင်းသူ့ရင်ထဲပီတိတွေဝင်းနေတတ်တယ်။မွန်ရဲ့နောက်ကတည်ကျဉ်လုံးတော့သူ့စိတ်ကိုခံမရခဲ့တယ်။သူ့အပေါ်စိတ်ဝင်စားမှုပြနေတော့လေတင်မိလို့သူစိတ်တွေဘာမှမရှိသလိုပဲငယ်စဉ်ကအတူကစားခဲ့ကြတော့လေလူပြိုပြိုအွှေတွေရောက်တော့ကတန်းနဲ့နေဖြစ်ကုန်နေဝဲယူကပြန်လာတော့ဝင်းရနောင်စီအေးဒီသွားလိုက်တယ်ဝင်းရနောင်ငါတကယ်ချင်းဆီယံဝကြီးဖြစ်ပြီနော်ငါရှမ်းဝမ်းသာတာပဲဒေါ်မြခင်ကသူ့သားဘဲဝတ်စုံကအကြိတ်တွေကိုမမြင်မဆန်းနဲ့ဖြုတ်ပြီးတယ်ဟဲ့ငါကြွေးမလာပါဦးသားဘဲဝတ်စုံကအက်တွေကိုဖြုတ်ပြီးလိုက်ပါအောင်အေးဒီကမွေးရနောင်ရဲ့ဘွယ်ဝိတ်ဆောင်ကတွဲရက်တီကိုဖြုတ်ပြီးမွေးရနောင်ကိုခိုးကြည့်နေမိတယ်။ရင်မကတွဲရက်တီဖြုတ်ပြီးတော့မွေးရနောင်ကငုံကြည့်အေးဒီယာမော့ကြည့်မှာညဝန်းကြည့်စုံမိတယ်။အေးဒီရဲ့ကြည့်ရမှာကြည့်ရွှမ်းနေတယ်ကိုမွေးရနောင်မြင်ရတယ်။မွေးရနောင်ကမျက်နှာလွှဲလိုက်တယ်။ရပါတယ်အေးဒီရဲ့ငါ့ဘာသာဖြုတ်တတ်ပါတယ်။ရပါတယ်ငါလုပ်ပေးပါမယ်။အေးဒီကမွေးရနောင်ပြောစကားတွေကိုနားမထောင်မိတွဲကြည့်တီကိုဖြုတ်ပြီးတယ်။တို့မြခင်ကသူ့လိုနူးကိုပြုံးပြုံးကြည့်ကြည့်တယ်။အေးဒီတရားမွေးရနောင်ပေါ်မြစ်တာရှိနေမဲ့ဒေါ်မြခင်တရားသဘောပေါက်တယ်။ဒါမှမဟုတ်တာဘက်ကတော့ယူသွားတယ်။အေးဒီကိုရှိရလို့တော့မထင်ဘူး။ဒေါ်မြခင်ကတော့အတွင်းသိစင်းသိအေးဒီလေးကိုချွတ်မတော်လူတယ်။လူကြီးမိဘကလည်းယူတင်လေးစားမှုရှိတယ်။ကိုမြတ်သိရှိမှကြီးမင်းလာသူလေးဆိုတော့သူ့စာရိတ်တောင်းစိတ်ချတယ်။တခါမှရည်စားရှိရလို့မကြဘူး။သူ့ဘွားဒေါ်ညွန့်ကလည်းစကားပြောပွင့်လင်းနေ။သူမိခင်အေးဒီကတော့ယွန်းနှွန်လာတယ်။ဖခင်ကတော့ငယ်စဉ်ကပဲစုံမခဲ့တာ။ဟဲ့အေးဒီနေကြောင်သားတွေရောက်နေပြီအရင်ညွေခေါ်တဲ့ကြောင်လာပြီးပေါ်ညွေမသမီးပြန်မယ်နော်ဒေါ်မြခင်ကိုနှုတ်ဆက်ပြီးသူ့အိမ်ဘက်ကိုပြန်သွားတယ်ဒေါ်မြခင်ကတာပြည့်သူကိုစစ်စစ်ကြည့်ရင်းနဲ့ဒါအေးဒီလေးကစစ်စရာလေးနော်အမေတို့ကလည်းရိုးရိုးတည်ရှိနေအမေကလည်းတားစိတ်ထဲတော့ငငယ်တော့ငါစိတ်လိုပါပဲသူ့ဘော်ညီမလေးတယောက်လိုပဲစိတ်ထဲရှိတာပါအင်းမသူကတော့တားဘော်စင်တနာတွေပို့တယ်လို့အမေတင်နေကွယ်အမှန်တော့အေးဒီတယောက်သူ့ဘော်စစ်ပြောင်းနေမှန်းမွေးရနောင်ခန်းစားမိတယ်။ဒါမှမဟုတ်သူ့စိတ်ထဲမှာချစ်မိနေသူကနယက်တီတော်ပဲဖြစ်တယ်။နယက်တီတော်ကတရေသမီးလေးဖြစ်တယ်။မာနလေးကြီးတယ်။ကြောင်နဲ့စင်ကလည်းသူ့ကိုရည်စားစကားပြောသူတွေကိုဘယ်သူကမှအရေးမလုပ်ခဲ့ဘူး။အစ်င့်နဲ့လည်းခွဲခြားတတ်တယ်။မွေးရနောင်ပေါ်မှာတော့စာတော်တော်တငိမ့်သောသူမျိုးလေးစားတယ်။တကြောင်လုံးကနယက်တီတော်ဆိုရင်အားလုံးကငယ်မယားပြောချင်ဆိုချင်အယောင်းဝင်ချင်ကြတယ်။မွေးရနောင်ကတော့သူ့ကိုဟုတ်နေတဲ့ငပြီရှိတယ်မထင်ဘီယူမဆိုင်ဘူးအမဲဆောင်နဲ့မျက်နှာမခွာတော့သူ့ရင်ထဲစိတ်တူတယ်မောကျော်ကိုနန်းရတီတော်ကဒီမွေးရနောင်ဆိုတဲ့သူကလေငါ့ကိုရေးလည်းမလုပ်ဘူးငါ့ကိုအားလုံးကရေးတီကိုစစ်ဆန်ကြတာသူကတော့ငါ့ကိုရေးတော့မလုပ်ဘူးမွေးရနောင်နန်းရတီတော်တို့ကစတဲ့မိဖွေးလေနန်းရတီတော်ကိုယ်တိုင်ရေးလာမြောင်ပေါက်တော်လေရေးကမလာဘူးလူဆိုတာကလေမကြတာကိုမှလူချင်းမိတယ်လို့မွေးရနောင်စီကချစ်ကိုနန်းရတီတော်လူချင်းနေနောက်ဆုံးဝဲယူတဲ့နေ့တည်းခုမပြောတဲ့မွေးရနောင်ကိုမင်းကလေးတံမဲ့ခုမျောခဲ့ရတယ်။ဒါတော့
ပူတီချပါလေလို့နှုတ်ကမဖွင့်ခဲ့ဘူးတော်တော်ဆိုးတဲ့မွေးရနောင်မီအမန်တော်မွေးရနောင်ကလည်းဘာသာနဲ့ထုတာတွေသူမို့လေသူလည်းသွေးသားနဲ့တိစောက်တာတွေကျမ်းမာတွေတန်မာတွေယောက်ျားတယောက်ဖြစ်တော့ရှင်ထဲမှာအချစ်ဆိုတာရှိပါတယ်မမိဘွားအောင်နားလေသူမိခင်ဖခင်တို့ရဲ့ရည်မှန်းချက်ကိုမပြည့်စင်လို့ဒါအပြင်နည်းရတီတော်လို့လှပလုံပြည့်စုံလို့နေသူမအောင်မချစ်ရင်သူ့ကိုချစ်ရေးဆိုသူတွေကိုတပြားမှမတန်းအောင်ရှေ့မှာပြောဆိုနေရတွေကြားနေရတဲ့မွေးရနောင်ဖို့သူ့ကိုပြောရမှာကြောက်တယ်အစင်ချင်းကမိုးနဲ့မြင်လို့ကြွားချလုံးနေသူ့ကိုရည်စားစကားပြောသူတွေကသူ့ထက်သာလွန်ကြတယ်မိဘတွေကရရှိတာတွေတတိသားတွေကိုတော့ပပတ်ဆက်ဆက်ပြောဆိုနေတဲ့နန်းဒီတော်ကိုတော့သူ့ဖွင့်မပြောရင်အဘေကကားသမားအမေကရှက်ကန်းသမားသူ့လိုလူကိုနန်းဒီတော်အရင်လို့ပါမလားခုလိုတငယ်ချင်းလို့ခင်မင်နာလေးပါပြတ်သွားမှဆိုးသောကြောင့်လည်းမျိုးသိပ်ထားခဲ့တယ်မမျော်လင့်မဲဘဲယူတဲ့နေကသူ့ချစ်သူပါလို့မှန်လေးထောင်များခဲ့တော့သူ့ရဲဝန်သားသွားတယ်ဒါမင်းမိုးနဲ့မြင်လို့စင်နဲ့ကွာချောင်းမှုကြောင့်ငါလဲနေကိုချစ်တယ်လို့မပြောရခဲ့ဘူးအေးဒီနဲ့သူနဲ့ကတော့တိတ်ပြီးဘဝကောက်ချောင်းမှုတိတ်မရှိခဲ့ဘူးအမေကသူ့ကိုချွေးမလို့စခေါ်တော့ရှက်နေတဲ့မြေဝန်စင်နဲ့နေရဲ့ပြုံးနေကိုသူမြင်ခဲ့ရတယ်သူကတော့ညီမတယောက်တငယ်ချင်းတယောက်တည်းမပို့ခဲ့ဘူးနေရတီတော်ဆိုတဲ့တတိမလေးသူလိုချင်တာအကုန်ဖြစ်စစ်တလုံးပိုင်ရှင်မလေးဖြစ်တယ်သူလိုချင်တာကမွေးရနောင်ရဲ့အချစ်သူ့ကိုချစ်ပါတယ်လို့ပြောနေတာကတော့မတုံမလို့သူ့ကိုချင်းစောက်မအောင်ဆိုပဲမိမတိကအကြခံပြီးပြောနေတာကိုပဲအိုက်တေခံနေသူကြီးမုန်းဆရာကောင်းလိုက်တာနေရတီတော်တယောက်အရာတဲ့လည်းရင်မွေးရနောင်ကြောင့်တွေ့ရင်နေပီတိတွေဝေးနေမွေးရနောင်နဲ့နန်းတီတော်တို့နှုဖုန်းထဲမှာပဲစကားရီများကြီးပြောပြကြတယ်တောင်းပြောလိနေလူချင်းမတွေ့ရလို့လွမ်းလိုက်တာတောင်းတဲ့တော့အချိန်လေးတွေပြန်ရရင်လူချင်းလိုက်တာနောင်ရင်နောင်နန်းတို့အိမ်ကိုလာလေပါလားနန်းတော်ဘလောက်ဒီစောက်ရအောင်မလားနန်းကတော့တူတူနေကြလာပြီ။နန်းနဲ့ရလေ။နောင်မိဘတွေကိုထောက်ပံ့လို့ရတာပဲ။နောင်နန်းစီကိုနားလေပါမယ်။နောင်လည်းနန်းကိုတတိယနေရပါ။ဆက်ဆက်လာတော့နောင်။ဟိုနန်းမျောနေမှာပါ။နန်းဒီတော်ရဲ့ဖိတ်ကုံမှုကြောင့်နန်းတို့အိမ်ကိုမွေးရနောင်ရောက်သွားတယ်။ခန္ဓာကြီးကျယ်လိုက်တာ။မန္တလေးမြို့ရဲ့တကယ်ကြကြကြနန်းမျိုးကြီးနာတိုက်ကြီးကလည်းဟီးတယ်။ခန်းချောင်းမှုကပြောမကုန်။မန္တလေးမြို့မှာဒီလိုချင်ချင်ချင်းနဲ့နေနိုင်ဒီမှာတတိတွေပဲနေနိုင်ကြတာ။တပင်ပန်းမင်းတွေကချက်ဝဲတွင်စနေတကြာစိုက်ပြိုးထားတယ်။နှပါးတွေတန်းလေးလေးရှိတယ်။ခြေကူးကလည်းရှိ။သူ့မနဲ့ကတခြားစီပဲ။သူတို့ရဲ့ခန်းသားမှုတွေကိုတွေ့လိုက်တော့ဝင်းရနောင်မိမိကိုသိငယ်တယ်လို့ခံစားရတယ်။အိမ်ထဲဝင်လိုက်ရင်ပဲအဲကိုညောင်အေးဆက်တယ်။ကြောက်စိနဲ့ပြုတ်လောက်ထားတဲ့ဇပွဲကလက်တိုင်းတွေကအေးမြတယ်။နေရံကိုစိမ့်အောင်တုတ်ထားပြီးတကန်းလုံးအေးမြနေရ။ဒါထိုင်လေးနောင်။ရှော့။ဟိုမောလာတာဖြော်ရင်အေးလေးတောက်လိုက်အောင်နော်။နေရပူလာတဲ့နောင်ဖို့အေးများတဲ့ရတာကိုခက်စားရင်နန်းယူလာတဲ့ပျော်ရည်အေးလေးကိုတောက်လိုက်တယ်။နန်းကနောက်နောက်ဖူးခတ်စွာထိုင်လိုက်ရင်လည်းနောက်လက်လေးတွေကိုသူ့လက်နဲ့စုပ်ကင်လိုက်တယ်။နောက်ရင်နန်းနောက်ကိုလွမ်းနေရအဲ့ဒါနောက်သိလိုက်ရင်နောက်လည်းနန်းကိုသတိရပါတယ်။ဦးနဲ့တော်တော်ရောပပိနဲ့မမီတို့ကမင်းမျိုးအချံကိုသွားကြတယ်။ဒါဆိုနန်းတယောက်တည်းပေါ့။အင်ကူတော်ကြီးဒေါ်တန်းရဲ့မာလီကလာကြီးရဲ့ရှိပါတယ်။အော်နန်းတို့အေးစစ်စစ်စကားပြောရတာပေါ့။ပြောလီနေပြောမှာပေါ့နောင်ပြောစရာတွေအများကြီးသိနေတာရင်းနဲ့အောင်ဆက်တော့ပါအောင်နော်နောင်နားထောင်နေပါလေနန်းရဲ့နောင်နန်းကိုချစ်တယ်လို့ပြောကွာပုံနဲ့ကပြောတာတည်းအပြင်မှာနှစ်ယောက်တည်းပြောတော့နန်းကကြားကျင်တာနောင်နန်းကိုချစ်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်နန်းရင်နောင်ကပြောလဲစစကားကိုရက်လိုက်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဘာဖြစ်လဲနောင်နောင်နဲ့နန်းရဲ့အချင်းတွေကအရန်ကိုကြွားချလို့နေနန်းရဲ့နန်းနောင်ကိုချစ်တယ်နောင်စီကမြစ်တာပဲပြီးရင်ရပါပြီနန်းကပြောရင်းနဲ့နောက်နောက်ဖူးကတ်စွာထိုင်လိုက်တယ်။နောင်နန်းဘက်ကိုလှည့်ပါအောင်။မွေးရနောင်မျက်နှာကိုဆွဲလှည့်လိုက်ပြီးချင့်ရင်တတိရှိရမှာလေ။မွေးရနောင်ကနန်းရတီတော်ကိုကြည့်နေ။နန်းကိုအရန်ချစ်ပါတယ်။နောင်ကနန်းတဖူးလေးကိုနမ်းလိုက်တယ်။နှုတ်သားရှင်ခုန်တိုင်းကြီးကြားနေရတယ်။တကားမှမကြုံမှုတဲ့ပထမဆုံးဆိုတော့နှုတ်သားရှင်နေခုန်နေ။မွေးရနောင်ကနန်းရတီတော်ကိုနောင်ပြဲ့မယ်နော်နန်း။အစိုးရှိတယ်ရဲ့လေနောင်ရဲ့အတူနေကျင်သေးတယ်။နောက်လေလာမှာပဲနန်းရဲ့နော်မွေးရနောင်နန်းရဲ့ဒီတော့ချုံမော့ကထားခဲ့ပြီးတော့အမရပူရာကိုဆိုင်ကလေးနဲ့ပြန်လာခဲ့လိုက်တယ်အဲ့နောက်မိခင်ကြိုက်တဲ့တဲ့မန်းမြူတော်ပေါ့စီကိုဝင်ဝင်လာခဲ့လိုက်တယ်အီဒီယာတယောက်မိခင်ကြီးတို့မြခင်နဲ့စကားလက်ဆုံးကြနေတားတော့ပြန်လာပြီမမီးအတွက်မန်းမြူတော်ကစက်သားပေါ့စီဝင်လာတယ်အီဒီနေရောစလီငါငါလုံးတော့ဝဲလာတာဟုတ်တယ်အီဒီစသွားပြန်အရင်ညိုလေတလုံးယူသွားအာနာစရာရှိမြရေ
amali ba ama amna ni, kuci ma kuci ya, sano. Ini yang mereka mimi, mungkin nama macam ni lagi, mungkin nama bahagian mana jadul ni, ini muda gua tak tahu ni. Ini cerita mana? Ini ni bosan orang ni, ni mesti ala, mesti jangan sah ni ala mungkin nama ni. Ini lo cerita mana siapa ni mimi? Nama ni mana ke? Mungkin nama siapa macam tu mesti ada, siapa yang ini mahu nari? Ada cerita ini ko, kapi orang ni tu ya de, kapi orang jalan bahagian sana, minum minyak ni jalan ni, turun kalau ngah. Bodoh orang sahing ni terasa nari. Mereka bapa cici lini, nak hari itu, payah kerja pelik suatari. Tapi pernah lalai oleh si tari. Kau bawa selai bi. Tiangnya, muiya nawi hubarai no. Hubarai kui, lalu mai, ini mui time mau. Naya di toy mian nawi, alu macam muri pori. Pasang ni suro, ini alih nanti, ahong alih cai nai tay. Kalau itu mian kian lewe tari wika, ayam mesi, ni di kua tau mapo. Sebagai ahong lini. Kau ni tahu macam apa ni? Anak papa maro, saat ini awak sih, biasa orang semua sih. Papa ni bawa kamera sih, ini moga muiya nak sih lari. Oh, rana, Thailand, mami, cara naya di dorai, tadi ngaji. Oh, mami, mami bi, tawa yurong ngatui ye, tapi lima. Tu pade hari, ane yo sabo, mami kaya, tu mau lama tu, seni mami kini uye lari. Tanya kaya, nanti aku mau di tebing lagi. Mami lari kani, jauh tawa lagi, si nui jalan ni sayang. Lima si Andy, nama salah bau. Nampu ubi jalan layu kacang lupa. Tasyu lagi kena sah no, nampu ini lelai umi. Mula nampu sah lebi nampu ubi jalan si ko naya di to kali ni cuat hari. Edi ka tu engah lenci ni bi kata doma, tu mian kima ku kulari. Jimya, kena alari mudah mili acuari no. Cina lari cene, si lari ka bu lari wene, lawu je lari ka tepi tepi ni seni ni ma. Piao ini. Tumi aku mah angin je tuh tani. Tumah sih sih tu cuma tali dah suai tari. Tumi aku ngah, aku mabo demi he. Mana lagi ah, teri demi ni mabo. Tua muiya naun naun ni, muiya naun ni teror jinii je jinii. Eli, teror tengah jinii ni mawa. Yang naling he tuari edi ko, tumi aku teri tami bi. Sekarang ni lagi. Cuma li, kuna tengah jinali, mimi ke tu mudi pari. Ajinio sana kepo tu mudi tu ni, muka le me teror jutai. Edi mana yang lainnya? Bawa lelaki kami ingin bantuari. Tumya ke Edi ujian, tapi sih cari lagi. Naya di toga, ubi terasi jauh sama, nuda jutai lagi. Naya di toga, pasau jauh ni jauh sama lagi. Nau, pialinnya. Oh, nau, nenau ina pialinnya. Mana liat nenau ima niya mana? Eri masih kampu ma. Nau MSC sedar kami, MSC bi PhD ma sedar kami. Naya ro ima masih kampu mana? Nau arah le sekian time, nau ma miba resi dia le, ada tu le cimi, nau ma le, terus le luaran wujud tapa ma bo, nau bi, amara bulan ni mana le isura, kali ni kuce cinta, kuce ni cakap dia le, nau ye, nau, nau bi, nau nu nau ha, ada dia le mengira orang ni, enau biwa mesyu yang ni bi, nau no, tapi lu mami lu, nau ni nau cakap biwa lai domi, mahu je, nau terus ye mesyu dia tari ni pisah jali ma, mungkin nau dia. Jadi ni dah lalu, kau kaya cari jadual ni. Emma, nanti ni dah lupa. Kau malu, nanti orang nak siapa mama masih urut ni. Kau angin ni. Nanti orang apa mama malu na. Nau nanti orang cipin ni siapa. Nanti kau ni kau nama sahaja ini. Maulu tu tu lihat kau lagi. Nanti, nau belu kau lagi. Maulu ni, mawa ni, aku ada ngaji mama modora. Nau sura ka, muzo nanti kau ni memeli. Mau sura nanti awal dia dah kau memeli. Nama, muiya naga, nenek liko tinja suasa kaya ini. Mau, nenek uci deh. Nenek aku kagak dorori pialai cing. Lelu ini ka, terus nunggu jisai ni dulu. Ajo sabi naga nunggu ta, uwe rabo sesal cari. Nunggu ta mian apa maro, yosin cing sesiana aje ni. Cinu muri kusi ni, tiaw mian tiaw, cimu apa ni cari. Yeni bayi sesal tau, naga muiya naga isi cina kebi, tuye kaliu mau tua tuari. Muiya na, naya di to kali mingwe ma piak we ma, ini aku uin lari. Mingin piatu ka, tanya ye cikgu cie, tama nali a piak lu, cuma kain tapi cahle di, tanda le tu cie limi na, seindah ka, mune milu ka cahle ni, kamali o ke ke mila ka, juga ne tanya ka senda la tu men ti tari, ayau to, tu mian nama mune milu le seyau ni ku mian ni lari, ta, mian a piak cing a tewun lari tapi tu ku, cie ne lekolai di, piak mi. Muiya nao,
มิเกนเชียก็เปลี่ยนมาไทยเลยจริงตอนนี้เอริกามาลีเนียเรื่องแต่งงานจริงล่ะทามโฮแต่ไม่ใช่ล่ะมิโกเปลี่ยนใจเนี่ยมิกาบลูเทนโลเลมิไม่ใช่น้ามามาบูสอยน้อมิโนเนียกว่าแต่งงานจริงเนี่ยปูเรลูอเมียนเนี่ยมิกาลูกเกะเกะโจไลจ้าเข้าใจไหมตารู้ชิดตัวเรื่องนี้บ้างไหมมิเกน่าตัวแกยิ่งเปลี่ยนสิสิเนี่ยอเมแน่งอ่ะไล่เนาะทำยังไงแต่เปลี่ยนใจ ตายตัวตายวันนี้ไม่รู้ตายวันก็ตายไปเอเชียกว่าชาติไหนตั้งแล้วไม่ใช่บุญมีเลยตายอเมริกาตายเอ็ดดิลี่เนี่ยเนี่ยจะรับไปเจน่ะอาบยาตายมาเอ็ดดิวมาใจตาอเมียลีตายตัวยี่มาลีที่เอาตั้งเงินเจนี่เอาเถอะตัวผมไม่บอกว่าไม่เอ็มมาตายเสียดูกาชามาสุนุบตายอเมียลีนั่งอะไรตายอุปนิมิตเนี่ยน้องเสียมันรู้ตัวมาสายอยากพิสูจน์มีตามูตายตัวชิบิยิชาบีเลยมิงลาไปเลยตัวบัก อันนั้นทำให้ชูมาเร็มีเอ็มเอโรก้าตาลีกรอกใครอยู่ไหมวันนั้นไอ้ยาพี่นี่เลยมวยน่าจีไรดีตาลีจะเจนใจพี่ตาลีพี่ลานายนี่อเมริกาเลยเสียไม่เอาเข็มยากงส่วนเลยมามาพี่บังมีเอ็มที่เนี่ยเลยตาเนี่ยเนี่ยที่จะเอาส่วนนี้แกบีบีตาเนี่ยดูในชูบีเอ็มเลยตาเอ็มเอสีรูปีเอสตีรูโก้เสร็จแล้วมาพี่นายเลยเสียไปจูซามามีตัวเราเสียไม่ได้เป็นเอ็มเอสีกันลิพุ่มมามีเอ็มพี่เอ็มเลยไม่เนี่ยไปกูตารู้กันงูยี่จีทับเบลมาตารู้ตัวเองไรเ
ာမှာပေါ့အမီအမရဘူလာနဲ့မန္တလေးဆိုတာနည်းနည်းလေးပဲအမီကာလိနဲ့ဆိုနိုင်ဝက်တောင်မောင်းရတာမဟုတ်ဘူးလေးမီအချစ်တွေမုန်နေတဲ့တားပြည့်သူကိုကြည့်ရင်နဲ့တမီးခါခါချနေမီလေဟောတမီးလေးပြန်လာပြီဘေးကပြန်လာလေမင်းနဲ့ဘေးကစိတ်ပူနေတာနိုင်ရည်တီတော့ပြောင်းလိုက်တယ်တမီးမရဘူလာကပြန်လာတာပါအမီအမရဘူလာကဘာသာလုပ်တာလဲအမီတို့ကလည်းပြောမသွားတော့စိတ်ကူတာပေါ့နိုင်ရည်တီတော့ကပြုံပြုံလေးနဲ့မိခင်ဖြစ်သူနဲ့ဖခင်ဖြစ်သူနာသွားပြီးနောက်မိခင်နဲ့ဖခင်ကြောင့်ဝင်ထိုင်လိုက်တယ်။မိနဲ့မမီတမီးအိမ်တော်ပြုတော်မီမိဘနှစ်ပါးတန်ကအံ့အားသင့်တဲ့စကားသက်နေထွက်ပေါ်တယ်။မိနဲ့မမီတို့ဘွယ်နေသမီးနေရာမိဆက်ပြီးတဲ့မွေးရအောင်မဲပြီ။တမီးသေးကြပါလား။သေကြပါလေပြီ။တမီးသူ့ကိုမိမိချင်းချစ်မိတာပါ။သူ့ကိုတမီးကပဲစားပြီးမိဖွဲခဲ့တာ။သူကလည်းကြောင်းတဲ့နေချင်းကာလာပတ်လုံးတငယ်ချင်းလုံးနေခဲ့ကြတာပါ။တမီးလည်းသူ့ကိုချစ်လို့ဘသူ့ကိုမှချစ်သူမထားခဲ့ပေ။သူ့ကိုပဲစောင့်နေတာသူတို့ကတမီးတို့လိုမချမ်းသာပဲမင်းသူ့မှာအာကုလောက်တဲ့ရည်ချင်းတွေရှိပါတယ်ပြီအေးလေပပေနဲ့မမီကတော့ကန့်ကွက်စရာမရှိပါဘူးတမီးကြရင်တမီးအချိန်မြင်တော့ပပေတို့ကမငင်းပါဘူးဩတမီးတမီးစစ်သူကမေတို့စီကိုလိုက်နေမှာမဟုတ်လားဟုတ်ပြီတမီးပြောထားပါတယ်အမေတို့ကတမီးကိုမခွဲနိုင်ဘူးနော်တမီးလည်းမမီတို့နဲ့မခွဲနိုင်ပါဘူးအလိမ္မာရင်ပါတယ်တမက်ကလေးပါနော်အဖေနဲ့မေမင်္ဂလာဝဲကိုတမီးစိတ်ရိုက်စင်စင်ပါနော်တမီးသဘောပါကွယ်အမေတို့ပြီးတော့ပိုင်ဆိုင်နေပစ္စည်းအားလုံးတမိတော်ကြည့်ပဲမမေတို့မှချစ်စရာဒင်းသမီးလေးတယောက်ရှိတာနိုင်ရည်တော်တယောက်ပျော်ရွှင်ကြည်နူးနေစိတ်ကူးနဲ့ပျော်မြူးနေမိနေသူချစ်တဲ့မောင်သူပိုင်ဆိုင်ရတော့မှနန်းဆိုတဲ့မိကလေးကခုချိန်တည်းသူလိုချင်တာမမဆူမရရအောင်ယူတတ်တယ်မိဘနှစ်ပါးကလည်းတူရဲတော်တမိလေးဖြစ်ပစ္စည်းဥစ္စာလည်းချမ်းသာတော့လူလေးသိမရှိထားတယ်တမိလေးပျော်ရွှင်နေရကြည့်ပြီးမိဘနှစ်ပါးကလည်းပျော်ရွှင်နေမိနေနိုင်ရည်တော်ဖုန်းနဲ့မွေးရအောင်စီဆက်လိုက်တယ်မနန်းပြောလေဖမေနဲ့မေမီကနန်းသဘောတဲ့နန်းတို့မင်္ဂလာဆောင်ကိုဟိုအဲ့ဟိုတယ်ကိုရွေးထားတယ်ပစ္စည်းကတော့မောင်နဲ့နေနေအောင်သွားကြည့်ပြီးစိတ်ဆိုင်ရွေးတာပေါ့နော်မမမီမနှစ်ပါးကိုတော့နန်းခေါ်တိုင်းယူပြီးမြို့ကုန်ဆောင်မှာအော်ရမလိုက်မိမမီအတွက်တော့မအမဲဆက်ချုပ်ဆိုင်မှာအပ်ပေမယ်လေအဆောင်ကတော့ဗေဒင်မီးကြည့်ရတာပေါ့အင်းမမောင်ကနန်းသဘောပါပဲနောက်ပြီးမအမေနဲ့မေအတွက်လက်ဝတ်လက်စားကတော့အမေနဲ့တိုင်ပြီးရွေးပေးလိုက်မိမောင်ကမင်္ဂလာဆောင်ပြီးရင်နန်းတို့အိမ်မှာလိုက်နေမှာဆိုတော့မင်္ဂလာကမ်းဝင်ပစ္စည်းကိုနန်းတို့အိမ်မှာပဲပြင်မှာနော်အိမ်မှာနန်းသဘောမောင်နေနေဂျူတီရှိတယ်မောင်မန္တလေးကမှနန်းနဲ့တွေ့ပြီးသွားစားရှိရသွားကြတာပေါ့ဒါပဲနော်နန်းဟုတ်မောင်ဒါဘေးကဖုန်လဲဒါဘေးမှာတမင်းချက်နေရဲ့မိခင်ကမင်းလိုက်တယ်နန်းမအမေတတော်မင်္ဂလာကိစ္စသူ့ကိုစစ်စစ်နေရမေရဲ့ပရိဘောကကမ်းဝင်ပစ္စည်းနဲ့ခမ်းမငါဘူးနဲ့အမေဖီတို့အဝေစားလက်ဝတ်ရတနာအစနန်းကစစ်စစ်ပေးနေရမမေတားရောမင်္ဂလာပွဲကိုအမေနဲ့ပေမစင်စင်ပြရလို့အမေစိတ်မကောင်းတာတားမင်္ဂလာပွဲအတွက်အမေကိုမင်းပြီးတင်းနှောင်းခဲ့တဲ့ရွှေဆွေးချိုးလေးရင်လက်ကောင်လက်စွပ်နှက်ကလေးရင်အမေသိမ်းထားတာကိုအမေရဲ့မင်္ဂလာလက်ပွဲဖြစ်တားရှုမင်းမိကလေးအတွက်ပေါ့ဒေါမြခင်ကတစ်တာနေကအမြတ်တနုံးသိမ်းဆက်ထားတဲ့ဂရီးမဘိုးအတွင်းကတမန်သားကရှိဆွေးချိုးမြင့်မြင့်လေးနဲ့လက်ကောင်လေးတစ်ခွင်ကျောင်းရီလက်စွပ်လေးတစ်ခွင်ကိုတားဖြစ်သူကိုပြလိုက်တယ်အမေဟာအမေရမေသိမ်းထားပါသူတို့ကဒီလောက်နဲ့တော့ဆောင်မခွဲဘူးမီ။တာစကားကြောင့်ဓမ္မခေရှင်နဲ့နေနေအောင်ခန်းစားလိုက်ရတယ်။
Sekte maro, tahi. Ta amie sedna ma tahi elu sekte ma pyo ni yene. Ta amie duko, miyayi ewa ina ne jini mi ni. Ta amie dukaro miki miyana gulao sisi mechiwe, sange liho mahtra tawari. Wisa liga ta tawari ta ho jini, miyayi ri pyamay cha liye jini ne jayi keri. Ta lao ne samwe bule la tahi. Tomyaki miyamu newe ina jabi eche ni ku, kyantariya ni mi ni. Mamyaki, to, ngaro inauza tani shi mili, ngami o pitaari lewa la sali wipa mimaya. Mi wita miyachin lu wipa kwa, ta ngalo waka ni, mi le chitu pikiriga mingo sinyan lu, ngalo waka riga sumi lewtara. Ngai nga asema biro mingo ngalo waka li ne wisi chin lu ba. Wipa uche, jama baitia ta li na tami li lama tiw, tami li su elali simi me, ta li su yi jama tu lami jama yi chuma liu sima kunyi mawe. Mi dwa wakwa, Mima aroli, mami adire, tari tami dhe dhoba, dwe ni ave. Oh, tali ye, ami wana baare. Tali piso ne wali ma niyama, suro, ami ka chine bita wa. Chalari miya yiriku, lene tawi ne, ene uen doare. Oh, tali ye, ami wana baare. Tali piso ne wali ma niyama mo, ami ka chine bita wa. Chalari miya yiriku, lene tawi ka, ene uen doare. Unyi moga mene ngana ikwe so ni tabi, kakai doare. Bima ta mwen tain dule cha twati. Shikin ate yu ngay dhiro, pe mame mati ta tole ade jila ni miya, jay aas ka fiori, a shikin la mato leto. Edi ka ima gu himika li kai mi. Aji miya, aji miya. Tomiya ke miya yiri gu kumengan na tau lai di. Nami chui mai. Tomiya ke no jo niye ta edi u ko lai di. Miya siri ni niya suro. Aji miya, mo ta la papi lo li. Pama pia bao chui mai, nini nge jia ina biro me di. Hola, Jimia. What a lare. Catch out all it, any? Oh, Ningrus are kind a lali. Jimia, come here, lady. Gonabo, Jimia, Sugarlito, Osalipo, Pinale, Dali, Jimiali. Dalia, a lani mari. Dali ne gama, quibulo. Do lani may bureau, say to me, Bobby. A Jimiali, though sinner like a song in a piece of netta my jama. Do ni mabo, Jimia. Either be in Danny Tony. Yes, any I'm no kitty, Ako kitty. Tadikoli cimiye tu dia kau dah mai sura, tu leh ramya ke ni tu wanai mira. Ini ka, cimya bama amang ye neno. Tapi tu mesti leh cimya media lu sah sah bami. Taru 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 apa tu milih ye? Enga ngat labau sah jalu cimya tu labura, tapi dia meno. Telo ne, moya nau ne nani doru ya mingla wego. Cije kena soane cima ke bicite. Tau jali baka mai ne bi mingla baka ro. Tadi tu cene ya si ya gani. Siapa tahu ni nasi kari? Tapi orang saya malay mikir lagi, usaha bibi saya dia buang miari. Minat sebab orang saya malay mimba nampak mupari. Alangga, naya di toba kah tahu ni bunga pun miari. Tapi yang kini ini malu kah, tali mingla wajah kau yang ni miri. Tali yale, tahu siapa suatu tipe ni kah mau ni, tak kah ni kah? Rodmi le yale, minat mita mende ini, jadi mende nampi la lapari. Kau ni si luce mende kau lain lain akeh. Ini kah, cakap ni lah tu sura. Enyi sabiu ni ne aku jangsen lau cili wetari. Tama kenga, cima li, nanti matai. Unyi munga seni video lene pola ini teri pelai de. Nampi ini sa, ini ka unyi mahu pi munggu teri tami de. Sekte ma wane dalu, ngoce dalu kahsani yari. Ta, ini ono salai bang. Oh ini, sa no amna ni, cima ngah seni jenlari mana? Jenlari ha, ke. Nga sabi jangsa doa mao piano me no. Nga chui maa piano malu la. Tomya ki yi zi gaha chao, nene di da nene jay noari. Lo jo ni yi dwa komi bi anna doari. Tami yi di piano no. Tomya ki yi di yu dwe bi, kama bi me di lai bu lai di. Ming la kena bi bi suro, napa mi bao riu tangi ro chaari. Tone tu sa ni uai sa nu ka, unye mao tomya ki no no sa ka, ingo shi piani chaari. Ke, mi ne bi, ta ne ne miru piabu me no. Ta ari yesu miru si lah liba me. Shabari ta ye, kuma chisa ke na jena za suro. Taru hani mule tuha umha suro, ee si ni chao. Keke ee abhi, taru doa jaro no. Muye na ngaa, miri ne phake nu ne lai di. Ta doa me no pide mi. Eni ne u, nenu bia lai ba ome shi. Ta li ru, doa le dalu la le pia maa si kwe. Mao mi ka, po jau se mao chui maare, ro jibo jare no. Mao nu nge ria sako ni a suro. Mereka no jauh ni luar, nih. Engkau lihat ini kaya ni lara, amila boleh cila ali.
นั่งคนนั้นก็ไม่แน่ไปอยู่บุรุษคนไหนจ้าเลยอุ้ยเนี่ยอันนี้ลูกเลยนั่นเองมามีมาเลยนั่นมีมาเป็นหมอกุลานั่นมีมาเลยมามีมาพี่ตัวมีเลยหมอกเสียมกันมามาเลยอาม่าเสียมมาบาร์เลยกี่สานี่นั่นนู้นยังมีงานเอาเปลี่ยวเลยพี่ตัวมาอุ้มมีมวยเนาะสิ่งอันเสียมมาเปลี่ยวไปได้สิ่งตัวนี้สิ่งเดียวมาเราเสียมมาบาร์เลยกี่สานี่ละนั่นเองมวยเนาะพวกก็สานี่ก็เช่นนั่นลูกสนิทพี่ตัวเนี่ยรีดตัวสิ่งก็เอาใช้เอาเล่ามือจุกไก่จ
的。为啥我别拉比给你讲？阿妹，我们小客户，虽然我都老文雅的，到底哪个？等下今天个查票里当我家当嘞，那些里头的算啥物呢？门那里比都先好几嘛，那他是我别当我太少样的。那个里阿的个，刘林也得些才有地的，我尼阿我必须再做必须，阿些米阿来看哪里？妈妈那里有啥个有啥嘛？你当我开嘛的说？妈咪嘛，见到了没？奶妈说：“我也能啊，奶爸里有奶来的。我懂，奶没奶妈说，他没有在现在的。奶是个在妈妈拿到那嘛呢？妈露说：奶里到米巴里个我也能啊，没被路口到里奶阿罗，我呢爱的路大可以。奶，妈露没路是没有在家里边，这样老到里要呢。妈妈里，路口为奶妈没在的，可以么路啦？不就把我奶。”是你的那个女的也过，看那里不有大姐那吧？妈咪妈里有嘞，风也比他那边，伊要是什么不？那么多那不孬吗？哎妈，那妈的喏，妈妈多的吧？妈啊，那样来是真了吧？妈嘞，伊的虽然还是有六的呀了，妈妈就给那么难耶，不对吧？妈咪啊，起码起码你说，伢的也啥尼啊哩？伊的伢尼嘛罗，阿咪啊，起码可尼啊吧？难耶？我知道，不然那条腿吧别。人家地道个表面里呢，我也拿起那上里头来的。便宜，答应了嘉宾咯。我把名义，都留点马路泥巴里面，阿姨弄拉嘛了。阿姨拉嘛吧。便宜呢，过着老年人那么高毛瓜。便宜带来超市里养泥米，高毛毛呢来便宜。也是养的几路么高手，使用泥巴里别把红了。高毛呀了，也是高毛毛呀了哩，怎么谁不认得？一把瓜，没拿来，阿朋友也是别为我表么路。当我的弟阿姨放了一些话嘞，我放我刚刚没懂得不，阿弟老妈放我看一下嘛呗。嗯，都江西边了，那啥样嘛？大爷老得了，得等超白呢。刚妈妈妈那条线，不给几个，我得等一路代表了。公司弄的阿几个媳妇呢？我刚妈妈弄皮包伢去，怎么弄的有三匹白人？哎妈没耶，大老妈对面那不，你弄的来别钱呢？哦，阿弟别那边钱呢？那么阿弟，就别跟那老板。当时风在吹了，风里可悲哦。好吧，他没可悲吧没？哎，这个风那么高，那人呢？朋友都没表面呢，真的没理由那人下面。朋友知道没哩？脑子还靠墙了。起码你老妈阿妹是没了的。哎，这多没孬是咩？哎哎，这怕个 ，hello， 大门也弄了阿皮吧？阿皮大吧？哎呦，哪个有你瓜？我那家路妹妹啊，对呀你啊，阿皮，大路小妹也对呀，到哪个妹皮？阿皮罗米罗，你讲咋样啦？他们家个房屋是乱来的，咋你讲啦？阿米达现在的样呢啦？阿米罗你讲呢咋？没必要让面试没讲了，谁敢表现你啊？阿米，咱小米也长了个把没，可咱小嘛就是长的农民，差别农民，咱放下来着没？哦，哎，大哩，咱妈妈是咱妈妈是，不你忙啊？大哩也怕你咯，不就是这么小米也拿个没得毕业，大哩也阿下了没不？古里亚阿尼和在南欧的里亚尼啊，大理怎么话先？大理有名拉少呢，超拉有市民呢。奥地利名也，这家也拉了，东欧老百姓呢。那去你到西欧里，西欧呢世界呢比你亚强啊。阿古多阿 MSC 在尼亚里，稍微在尼亚地里收呗。他比 BHC 在亚嘛，那所以他帮我开机这边就上马哩。本来我可以用些钢哩，阿罗没得开的啥哩个，但阿拄着玻璃地库里里上收呗尼亚。可用来三马面去耶！大汉在可用个，阿妹比你表弟个过年忙活，他面去年纪里面的，面我马路面一路变路，大汉面阿面目阿面巴在到阿西都快被，阿面目转被敌人围杀哩，被敌人杀阿西一出来是个麦干龙哩，一巴来个，大汉面来个神经病面也拿他，眼睛眨了，人面路不老能眨么子，大汉面个不可能穿你钱呐，一巴面眨呗。过来的了，我得等你背那个文秘班的报告。接触的那么松，老干妈秘班面找不都嘛来秘密没成？
同样跟人家干干面，我人忙啊，干忙面皮真。大力把我那五毛皮塞了，大力的这面皮长完哪里？大力在自己家搞菜，心里啊，个米巴瑞个贱人呢，比这里偏人家哩。江面个毛嫩人，这里的年下都有贱人的。老干妈，咱们有现在比面那位面人家哩没办了。现在我这里忙那个了，表表表那老干几个没你了哩。妈咪，咱老弟把家里面面还抢多家吗？毛来也没呢，抢多人呢，不被水苗的西欧来问吗？不被那妹妹啊，都他妈学他妈鬼他妈个苗的给抓进笼嘞，啊？毛阿妹那辈子一辈拉没路表达了，嗯，毛阿嘞，恁阿来没表妹那边毛诶，毛咪阿瑞个黏黏哩哩，那不嘛端样，孬了嘛？妹妈那个苏尼罗母爷闹的要，妹妈留那下边哩，姨妈毛来把妹，那个苏尼尼罗。他们年纪大吗？年纪大没呢？那个我爷爷巴里有男人呢，是我奶奶给拍下来的。我爷爷那个男人生了一个奶奶的弟弟，那屋里有个娃娃的奶奶的。妈，奶奶我见了。奶奶，妈妈把那个毛子吧，毛奴奴我免得奴子白露，妈我奶奶阿奶奶都把奶奶。现在我是你妈奶奴个真的家的吗？我们面里面面。老家人没你了哩，我你妈也没事啊，你别别说哩。我那时候回山里个，老大爷不是你，我你妈我，他们讲啊，刚妈妈当完的了，便宜，哪里办了？这边大老妈带妹妹生活比较难不？一般没看见，大老妈带妹妹难不？俺们是哩，年龄也蛮大的，没看见。偏偏叔叔，是不是你们老古太多哩？阿里正看你阿疯狂的家了，就该拿账来着。Hello， 阿妹，大奶账。他们给我打多少人？大理啊，都是有风火的，表多少？大理，你讲呢？讲哪没？大理边没什么难的路，没苗的嘛，走路打风沙来的。大我家个妈的呀，没苗嘛事业都苗瑞西，随便没苗打进路来没？那拜托，大理啥老妈没？啥妈的大爷？没苗了我们打了吗？大理想我们表妹妹了，都娘家的奶奶家了不？哎妈大爷，大刚走路打是什么？他没闹没？一把鬼。大理安尼阿给白给马子，放假多阿在马路对面给面膜嘛，面衣瑞歪哪里？大理地板里木拉那面膜玻璃，大理我姑妈买孬巴拉，人家要到乌泥马边哪里？对面给阿洗衣里都快烂渣的，阿皮被买哪了？被买哪路人木帮面给人这都话没？阿在炒哪肉？阿先老多木得来奶奶屋面给人，面食里阿想玩啥没？怎么跟你讲？这里放的是面线里看来，一味都极高呢。便宜，那边小妹也来打我们奶奶母的，没有多少钱收入的。他们阿拉伯别的奶妈们来过，我那边老拿来罢了，没得有昆仑表海来没？别把我话，我他妈别麻烦面给你。我那领导同事在，阿老板也变色眉，明天伢来整你们家里个，白天早里接到年龄的道路，今天家里倒闭，我那啥比啥来着？伢给。大理有没对伢拉家罗对钱来打光？俺弟你先对钱拿呗。那不然俺妈没对罗飞机，但俺弟没拿骗你呢。一把光，俺弟你到现在的伢罗表妹家吧？这罗表妹伢罗来谁家拿嘛的？给伢看，俺多没弄。这边有骗你耍的，哪里有你妈有经验？专门给骗伢会表演，包的够大大的。伢你要到，还是个别包差异呢？有你妈变老表妹的，看哪里了？俺们是刚定个忙完的掉。我你妈是被我兄弟伤哪里？阿西苗，阿西苗，咦，毛伟杰，还别打扰。我你妈刚洗完皮了，西阳伤你，阿拉拉皮了。明天来西阳吗？可得得来你了，西苗。不要不要，他们家我买个来多哩。毛伟杰啊，什么买的？他妈西苗不来留留家吗？一定给买个那皮出的，不留苗皮打来毛伟杰。我你妈刚洗完皮了，可明天来西阳吗？可得得人来了，可若快些看那小妮妮，这种烂表啊，他人家为母奶多了。阿牛，他妈一面母奶了，对这边，马个来月哭吧哈，一道看不用。阿妮娜，阿妮娜这女，还用表示为了得人家哪里？老家妈有去买，把一个得得人来的老家包。阿新牛讲，阿弟，马看那谁用来端来？好怕牛，他们来端来包没？谁一大妈新娘的，他们满的溜来皮，把一个多几家人包。咱呢，看那老些面，一面包呢，看那背包，刚才放什么了？小马都没洗，没有多少。一些面，放个盖面都没洗，一些面，
Tapi lo sayang lini betul ya. Lo siapa malu yang mepisili risuah ni? Ini dia. Tengah kau kunci bi tebi ni. Tu fongga rada ini, nampak mama cina ini. Mama amang ini no. Enau, sayang lini. Tengah kau ini ini lo. Menurut bi tu siapa jadi kau siapa ni ma? Tanya sah ni cari. Tengah kau ngah. Fong lo ini bi cari. Ini fongga lagi. Hello, mana la? Ode, betul ni ale. Ini mama ni. Pagi sah ni ini. Mungkin awak asyik dalam hello, kau sayang ni macam ni, kau di mana ni ada? Kau sayang mula lalu ni mana? Hola, mai itu ni, biar belai mana? Okey mana? Cuma yang ini, mana ni? Tak lama ni lah. Kita kau sayang ni lalu, biar belai mana lalu belai si mana? Lama apa si mana? Mama amu ni mana? Ibu demi ye, si mana lalu sahnya apa pun? Cuma yang biar sahur itu sampai biar sahur ni, unyi mau dua sudah ni lori. Ini kan esmago, ni mak, tangga kau sejauh ni lah. Ini kan ada kamera macam mana, tiada orang main lagi. Udu ni lo, saya mau guna macam ni. Kau sejauh ni mau ni mak, tangga siapa kau sejauh mak? Oh, jisu mana ni mak? Esmago ni ada mau kau ni, kau ni abi kau ni main nari, siapa kau sejauh dah main ni? Kau kau main macam kau ni ya mak, ni ada tangga yang sang ni. Ini kan main macam nak jual nari siapa tu ko, nak kau lagi? Siapa? Siapa lagi lagi? Siapa? Unyi mau cek nilai tiba sih. Unyi mangga, terang muiya naunya bi baca. Ah, kau lah. Cek niara biar lu miao nyama. Suka gabu miari. Siaru suka ngono lu bi ni jalan. Tiga mah balu paham lah ni. Apa dia lapian ni ha? Ini kan, cek niu mui biar lagi. Tuah mui miao jalan lu ba. Nyama mau fong ba lah. Baiku. Siang muiya fong ngosu lagi. Ena muiya nau fong nak kau lagi. Yang mu, ha si. Mimi bega asyik dalam lelaki yang jauh ni. Ada macam yang lagu, tapi aku ngah mimi bego semua jualan mimi kebini, tapi. Soalnya mak, biar ngah kena pihun tuari. Mungkin nak fong aku ini yang iri cari. Mungkin nak ngah, nih, abis asyik dalam lelaki, asyik bawa kau sekarang mari. Mau cari biar mak piama. Mau biar cari biar ni, nih milu nih mak piang erami. Ini, tasyul aku bawa piang erami. Abis nih milu nih mak piang erami. Cacing mereka gay bega. Kau senang ngabi menari kau senang kiri. Apa ibu mama piye bahasa ni? Apa ini tak jauh ma? Tergesa semua si kau tak ini piye apa ma? Apa ia sekarang ni? Nari ma piye ni? Ngah dah dah siang mau cik mama kaji ni. Apa ikan ni? Hari lu lagi mau kaji lagi ma? Unyi mau ngah? Nenek aku bawa ini piye lagi? Tada, mesti siang mau cik piye ma? Apa ia hari lu nenek sih ni demi? Apa ia dah dua jual ni ma? Ngah dah bapa ma am ni? Hari ma? Ngah dah cawan aku sange wanita piye? Di mana ngah dah dua phone? Tak bahan mah amnya ni, apa dia lonci? Apa dia yang ini, orang lain pih? Dulu bapa, apa dia asimia, lalu dia rabu, dah. Ni dia ni kan, mama ayah buaya nak dulu dah gue piatoh. Apa ini? Tali dulu dah gue piatoh, kuda ni pulu, tegon lomnya ni buli terlalu toh. Oh lah, kuma nyasar dan naik sini ya. Si betai piatoh, si ini kegemnya ke? Ya sen, mana le kopi yang ni bau? Apa ni mikir ni ceri ko, tiada tension begini. Siapa muda berdiri di meja ini, tapi mana kan? Tanya lom meja si berdiri lain, nampuli selain ini, Yusuf kiri api, api ini, pi ma pi ali, api ini luda, jadi objek jenis pi de. Yang ini kan, tami aro, kata makku, uli, nenek mian le malu mian la, uli ye, memiul le gue ngadu ye, muiya nang tapi yang cang lagi, sekuwe, mai ngom ma biji seini pi de, seiru yang le ini la, api si amian yau jenis kan tami aro, api bama pi pasi ni. Apa ibu bapa pi bahasa ni? Tahu jangan cedok pi. Tuh udah bapa cemerlang saya aku. Tahu udah pi tuji. Apa ye? Tahu pi ibu bapa cium biasa ada pi. Apa ibu bapa pi bahasa ni? Sosoga ini ni sekarang baru siang untuk lari. Unyi masuk na bapa. Jangan orang orang jual sahaja bimai. Belum mama kena leh buat doy. Hei Somi, tahu jangan dua jenazu. Tahu lama ni siapa jenazu? Cuma biar mari, lemia ni atau biar jamai esok. Tanah mah biar je nasu. Cuma kini biar le biar ngulai ngulai. Adi cengkau segi ni kan? Awi biar aga tua lari unyi mau ye langu. Lalu mari biar nak pun biar lagi. Hei, cuma dia ada tanah mila hei ye. Lalu mana kan? Unyi mau ye tak mili ye siang aku. Siang ni aku tak sanggup cari. Ini kan? Biar aga biar ini kau tolai bi. Cuma kini aku cari kan? Siang si kau ni apa tanah bi? Muiya nasi fong sah lagi. Hello, ini la, apa ibu nenek le? Ngaku mimi awak sen lah bi, cakap doa ma.
他们俩人放哪个钱？当，没被没洗了。啪，可没被我都靠到家里。当把楼上的事情放不下来啪。一定啊，是这里。妈妈呢？这周呢？比你表来没路表不了，放假多啊呗。奶奶把楼的老爷子的给啥？把楼没表啊哩？看那你大小多妹妹，非那一米三五是怎样吗？大三样哪个没？看那你让我也闹笑哪里？都要等你十几个年龄我多嘴，等你这样，俺陪我站来做高手，快些别老接触吧呗。俺没陪我带上，该哪个有瓜？等你这，新朋友多这样，新朋友你妈别陪我查的乌烟茫乌。我也闹追来的，谁能收你啊？看啥哩？没哪一个新朋友阿妹得做嘛了？新朋友阿妹得做来帮了没？明天一滴，大奶一来开查嘛。新朋友对俺阿妹，我也闹应我来多查哩。一滴也都三个里呢，哪个来拉哩？一滴讲，我也闹，俺一面要没，将来得要嘛。没多事了，俺放下查哩，拍手那一张。我不敢拿一查为嘛别嘛了？阿妹阿年纪了，阿西两波，那边没有，后妈爹不听他喽。提妈考察了吗？我那边男女没打出来，别拉家了吗？我封杀他的。提妈说了没有闹的，我别见面。一弟弟嘛，在咱们那走，都封杀到了，别买表的妈妈娘谁别的。一弟有几类几类的吗？我那边有几类个也没晒了。一吧，你们那进来别的，没有有晒没了，接受了的眼睛。啥话的啊？我如果的眼睛里面，我别买没有呢。别买奶奶你的，一弟免他了有几人呢？他们一弟。是妈的给接触的妈人哦，是妈哦，他们那里要路就塞边路，啥妈的是妈的，他们变没呢？三眼里忙活着多的，一点个经验，我也拿一年变回来的。没，俺干妈头里咋讲？每夜学堂那菜里也没给拿过，就让他家来边了，俺没那个少管来的。没，俺陪爹俩打仗嘛，俺陪爹老拉边面四姑婆见面来，可了偏没做俺妈妈不没。你打麦叫妈咪，我说了变小路下边没，阿佩我变好路没下楼没。阿佩给我收收了呀，咪说了，阿没有了，他比收收没看来呢。大嫂，阿咪打那爹妈为你办咯，阿妈不然应该我阿爹爹，大母嘞上来办咯咪。阿佩帮我打嘿，阿咪阿妈不然妈为变你的阿子，阿咪西路打路咪打输的稳不稳的打嘿，阿咪你咋你阿哩妈为，爷爷在你边死呢打。嘿咪。大款没表奶，阿妹打奶喂你阿妈，阿妹有第二天没打奶，阿妹得几位？爹妈打奶就你爸喏，喏没喏？没被奶一比妈嘞，真阿咋地了不？头一天他真喏没，阿妹落大头一天落不来喏，怎么我看见谁喏？看喏买，一把贵，阿妈被买那边，老老实打开嘛拿手办喏，没给别多，头面给打开我回来的，看我的是刚上任呢。我也告诉你个，一生能忍的，没米罗一零年的差事呗。爹妈在我们那头帮几个，看别露露你吧。帮几个需要各种帮忙的，老爸天天的。大力刚刚来打路，谁在追你米的？二哥叫，他看了一面的，没米哥催你打你呢，看你个抓来打。没，哦大力，没，大爷我一把没，没钱没买你。啥玩意大爷，没米找宝，二哥找一单开始啊，个别里马尾大力买哩。啊，冇得咪嘢，阿咪阿爸就在伊搭嗰边话，你阿妈咧冇得。咪见皮都个这边咯，我阿爸正阿累死哩。阿咪哎喏，打那一查埔，西红呢，今日阿是阿先生来阿咪。昨面个，西边门路边门呢，哎阿爸来来呀，看那阿转阿表哩。昨面见阿表到阿面不老家里没丢，谁敢冇自家表呢？得得家路拿水来着。把路男路咪个拉个电报，冇没有阿干呀哩，你冇在乎。不如表来打来呢，妈咪啊，奶咪为哩，阿咪想咪买你路哪一块呢？奶，咪阿老么子钱呢？张阿我咪比嘞咪给我，咪表阿知道老你咪，奶咪老带咪在呢，说妈妈丢了，阿咪努把咪，咪一旦知道表路咪少了。昨天去咪问个咪有哩哈，不认真查哩，怎么阿罗咪在也咪在乎，细心表妈咪，赵咪，咪那个是阿什么表情？昨天去，阿看你阿长寿蛋比来着。阿妹，努不啦？莫言呐，别别的嘞，没来的。努比达，可怜你努啦。他们要别拉家不啦？好，别拉为安的。今个罗尼亚都愿你们留位，毛风山路别拉家了。他们比巴里哟，妹妹那不比呀？可以把路哪里家的？赵丹，毛没着干别没来。我给妈妈哩。赵丹干别没比到，昨天看啊，被查的干追问来着。
Mana biasa, unyeng mangu ini unyeng di jaya mati cuma pihon. Unyeng naik dia, hobi a di biasa ni lalu shouti. Jodoh kan liu tu dah yeli biar mitari. Unyeng kau sana iya kian lala li. Cenang wali lala bapa li sura. Ayah siapa siapa nari. Time itu mungkin sesuka nenek tu dah biasa hari ku jaya ro semangat pihon. Tu yang lila mandi terlu kan sahara. Anai ke sabi no, merau berau biar ma pihon mawa. Tali ngah jodoh ni mana ngi ama. Unyeng mawa anai ku jen cium lu tercuri. Wei nak ye bau ni nengah dah, tali tahu selang ni macam hari. Pei, nengah kerana, tahu pamer kasih awak cipta macam ni jenis pei, kalau cuma lu kau tak ke wibo no? Wei nak ngah, tahu pei boleh tahu macam ni ke pei, tahu wibo tahu tahu cuma mepi, siapa wibo tua malu pei. Wei nak mian mian ni hari jalan pei, sesi la sih ngaji la je, akang nengah miko ngui dia, kau ngi mako. ตัวยืดจะตาที่กูจีนทำไมกินเช่นนี้ฮาตาเดลูตลอดกาลอ่ะมันจะตัวอะไรไม่อาตางานนี่ลูนี่ลูลายที่ยาลูมีสิ่งเพื่อนเชื่อใจเจ้าตอนนี้เป็นสิ่งไม่ได้แค่ด้วยชาวเด็กวิญญาณเอาไอ้ส่วนอื่นที่จีนนี่มีกี่อย่างแล้วกูสักอย่างที่กูจะอะไรปีนี้ดีตอนนี้มีบ้านหรือเปล่าตอนนั้นเราไปมาไว้ในใจต้าไม่ที่ยาไปละทำไมกินข้าวเนี่ยเปล่าเลยจี ยังว่ามันยังรู้สิจ้าหนี้ที่กูวิญญาณว่าตัวไปเลยไม่จำเป็นมันตัวลูกน่าไล่เนาะก้าวหน้ามาบ้างไหมทำไมกินไอ้ตัวตัวเจ้ากูตามมือรีบอยู่ลบไปเลยทำไมกินน่าไล่เปล่าเนาะไอ้ลูกพี่ไปไหนที่ตัวยังมีบ้านรีเลยอาแค่นี้อ่ะทักกอดตัวเลยทอดันไม่น่ามาหนีเนาะไม่รู้ว่าจะลบไปไม่รู้ไล่แต่ยังไม่สิรีที่จะใจเนาะวิญญาณเอาทอดันของที่จะมาจ้าไปอาแค่นี้อ่ะทักกอดตัวเลย น้องนี่มันได้มาเราทำยังไงยังกันนู่นเลยก็คนเล่นเต้นสิมีแค่นี้กันเลยลูกพี่ยังไม่ปลื้มเลยวิญญาณน้องเลยพากันนายจ้างคุยอยู่ทารีไม่เป็นอาชีพก็ได้จ้าลูกเช่นเดียวกับพ่อบอลลี่นี่ก็ไม่แค่เด็กก็ต้องช่วยคนจีไรจีคุณหมอก็หนีไปพี่ยังเชื่อว่าคุณแม่หน้ามุกก็ไปยืมปัจจัยนี่ก็ช่วยไปปูซอยไม่เอาไว้บินเอาน้ำเลยจีมาตาพี่ถูกจีไรจีไม่ตาหนูหนีไปไม่เอาเลยบอกได้มาพี่ยังเชื่อเลย ไม่ได้อาเซียนละเซมันมีลูกมาตายเดี๋ยวนี้อาก็ปูซอปูซอกูตัวยาละจู่ๆมาบีเฮ้ยไม่มันน่ะสาสาวไม่เอาละก่อนอ่ะไม่มีบุหรี่มาทอดแต่เนื้อดูทำไมจะสามมาละลูกไม่เอาเลยตาลูกเนื้อดูสามมาเลยไม่บาดามเลยกาแฟรูเล็บให้รูไม่รู้รู้สิพี่รู้ป้ามุทอดไปตัวสามมาละกินเนื้อสามมาละไหนเงี้ยจะไปซื้อมิวส์ไม่ซาเจน่ะทอดแต่เอาไปละก็โน้เบลิมอ่ะไม่ได้ใจลิมใจซาลิมซาเจ มีอะไรเงบีเนี่ยจอลีเนี่ยทำไมจอลีเนี่ยสาบีบาร์ได้ตายทำไมกันตาเสกอย่างไรบาร์ลาตัวเลยบาร์ดิซ่าไม่เลยไม่ตีเราทอดังเงาอ๋อภาษาไม่เลยจะมาบาร์ลูไปยังไม่แต่ว่าทำไมจอลีจอซ่าเนี่ยด้วยลูทำไมจอลีจอลีชูลาบีบาร์ไหนทอดังยูลาเนี่ยทำไมจอลีอยู่ซ่าเลยดิทำไมจอลีเนี่ยมีเฉลี่ยตัวยันเลยเลยมะ มีมันเพียงเฉลี่ยไม่มีทำยังไงอ่ะที่เลี้ยงไปเนาะมีอะไรบูราอุปยามีตาไม่เอาเลยตาเนี่ยเป็นหนี้มาไม่เองมีกูนี่จะหนี้อะไรมาเป็นหนี้เบี้ยสิมีเป็นหนี้ได้อีมาเลยมีอาตลาดเบี้ยทะลุมาเลยตุนี้ตาเนี่ยอินสุรอมีเดียวเดียร์อะไรมาไม่ท้าเจ้ามีมีมาไม่เจ้าตายมีเดียวเดียร์ไม่เพียวมีดีกว่าเราตาสกาวมีหน้าตามาตุนี้ตายอินสุรอมีเนี่ยตาเนี่ยเหนียวสิละมีเอง เอาไปอยู่เลยตาคดีไปเลยจีไม่มีอุปสรรคบ้างไหมลูกนาวีบ้างว่าจีอ่ะตาหูไม่เอาไปทำเลยตาไม่รู้เรื่องนี้พี่เบี้ยวแต่นี่เนี่ยแกอะไรกูไม่จ้าเจนี่ลูลาไม่เองเอ็มตาเองตาในส่วนเลยไม่หนีบ้างไหมตาลาบีส่งจุลีรอเอรีเอลีมาลูบีอาศัยตาเองเขาเก็บบ้างไหมตาลาบีเอรีมาพี่จ้ากูตัวลูบีไม่เอาไปบ้างไหมพ่อหญิงอาบ้านส่งแกเอรีน่าเจนี่กูจะหน้าพี่บีจะเล็กเกินนะ มาโน่ไม่อยู่ที่หัวข้อเท้าไหมอเมียเปลี่ยนเจนี่อ่ะพี่รอแต่จีบีสโรที่เอาได้ท้าลงมาพี่บุลีมันนี่มีอะไรเขมุ่งพี่ตื่นยันเอาเจไรดีอันนี้เนจิเจเชียงนี่ปะนั่นหนูต้องการเราเต้าหู้ปูตานำชีบะมาว่ามันได้พี่สูเสี่ยวมาลูกพี่เสี่ยวมาอเมียอ่างเงินดีใช่ไหมอเมียอุ่นได้ตีไปเลยปะเนี่ยเนาะเอ็มมาเอาไว้นั่งอยู่ใส่เลยปะไม่ฮอบละถ้าจะมาว่านั่งเช่นนี้อ่ะอ๋อมาเอาเช่นมาเราเอาไม่เลยเนี่ยเชี่ยมาปะ Mimi nak pergi alai, bapa biar mak mau bawa. Ima nanya.
老你们那给妈母爷拿的药，我那使用我大爷变身呢？没，大弟你使用多少了吗？难道是没？一把大爷没你这把的，没谁比你谁你偏啥领袖你把没？昨天看大使用多少个那个，看最妈为第二胎比你谁偏会漂亮？阿里谁妈昨天我过年老比着的，昨天啊，阿妈耶，姑妈个一时时看得多你吧？昨天怎么妈妈里那过年送你把没？怎么没你这路吧？不要的给小弟呢，这把狗狗被捡了吧？那也知道张武弟也招待俺，在那年内家嘛，怎么给俺送了六百年的砖，来看你家哩？怎么着？俺叔看俺老妈为满意？看那里有那也知道，怎么给看砖往哪里？我这路没有家门进来着，这东姑娘也怎么给我追来的？找一单哩，俺路忙没有开你哩。怎么没开门？妈妈哩耶，没路内路真大吧？好吧哩，怎么耶？阿米亚阿内路稳固路比了吧？哪个在路米亚耶？找一单路特别吗？哦，怎么耶？阿米别吧？哦，没得开那么包，阿米亚走路路吧？阿米哪个我们路多包？怎么样？路路啥路过下来边？那谁个看对稳多哩？怎么？人家的导演没给张连都啥呢？外甥女个，怎么别都两个来着？怎么把你骗了哩？哦。妈咪啊，昨天的米包嘞，很会吃你了吧？昨天我们开户表你也话没？没有没有，咖啡少啊，介绍来么比别的。后妈牛牛奶茶那里谁带么家路？啊，比如没有变哪样没？哪一个啥家嘛变哪了？后没？没有没有，介绍的比嘛，一些变哪里啥来没？他们要干嘛嘞？没地方留给啥来呢？这边看，这边没有嘛，留给啥里瑞些了，端来又没事。一些些哪有比端来的没有少少来帮 ？OK 吧？这下多忙呢！哎，那那样的导演米巴瑞咖喱咖，像你个脱光了导演，哎，他没表差没呢？过年啊，过年吧，导演在那年年啊，先丢路了，大面哪里差棒？表哥，咱那来这导演难过经验，他们肯定表示讲是个上面好撇的，他们肯定丢的也无另一个，这下面哪个够追你米的？那样的导演谁在够多么在乎？阿塞那快乐呢？伊妈昨天看着自家表哥走路，昨天第二段时间，人家的大哥昨天那小问题个没在乎，昨天看你在着，人家的大哥边穿一穿，把穿一看穿到你面里，人家爸妈的奥特西米时间长呢，我也那边来看他的表那边，时间你要记家里，昨天看我对自家么表，昨天看你走呢，不然不然嘛，伊你拿这里呢，表来手来，过年家是过年，人牛肉一说一把里吃吃。一点啊，乌皮皮的拉皮着的，自家上面表示了，端里头硬忙活的得厉害。佩爷，是俺老婆婆小妮表的，怎么着？你还拿提前来着？佩爷，难道路看伢老婆的带着你阿妹妹，阿姐老的你阿的路看啥哩？路来过来没收？阿妹也有心的婆里妈的，你姐哪里佩爷？伢你要着，我也拿路家边拉皮，谁敢骂里面伢有事来没来呢？路来进来呢？表面的李瑞家阿罗，大力着着谁家的阿拉？谁敢被人家先拿一毛？没得梦也难回来哩。没，你阿奶奶生病了，怕你老路也得了，没法啥子了。生病完了大爷，阿妹在那边呢，阿妈不那边送隔壁，没必要勉为其难的。好没，大西这边吧没，在妈妈们那，这是真没妈妈了。生病也追了不？好没，大西妈里阿尼，这是真没妈来妹妹。没啥子那些呢，打好嘛呢，打回来没？没路子那些路不呢，啥子呢？没得来啥样？没着。我也能啊，不是俺的，没了这天来的。棉花的大爷，没那么路包，就包没？咋大爷过来没包没？我也能啊，来这这边来的。没里边的真的大爷，没？那边真来不包没？没掉的大些没找，大那边的包没？喏。这妈你呀啦，把面留歪留来没耶？昨面跟大伙经营，谁的个表你没的？没留啦，一面也没着，你这么把大爷？哎，留表姐拿来，这个表皮咋个？没，爸妈没留把我大爷。没耶，这妈你来些啥用没？为了小些没留，没留钱呢，偏要带来留用没？大的是也哩，这姑姑手里嘛，想我捏东西啊，再买一桌哩，谁不不想哩？哪没？没给我追尾找来的，昨天给棉衣瑞西家里也讲，大别都别追尾找来的。哦，妈不要把你留着你啊，
Andy kan ini cakap ni aku. Andy, tapi lo pihon tapi mau doa sama lu, bawa ke ayam le. Mimi masak bau. Ima mau di sini ayam maru bau kui. Nyamai le mimi sade bau. Tanah itu mimi doa saja ba. Terutama doa lo, cene si itu dah no ima ku doa lagi. Madai, madai, madai aku kau ini kah? Ensi ku pihon mati ni lagi. Madai kita pihon yang tua lari. Mai, madai aku bawa kaya siapa sih ni lu le? Kaya siapa sih bau madai? Mama lihat suka yang terlebih me, ini awak mana? Kuli ini me terutama lalu tiba lalai ta. Tambah kehujan, madam tanari. Tadi nak kenal dia utai sekarang pihon ikan yang cari tu. Tambah ke, kemangkangan tapi ini aku kata tu tu. Pemain ni ku malik lah si pihon cari tu. Ye ziru kah susu ni? Ini awak suka yang masuk ni tu cang. Alamian tu ini, tambah ke dia cik cakap leh tuari. Tadi pihak ni lalu tu leh macam mana? Malik lah aku tu bi, ini tu bo bihari. Kau mau alamian ni awak selalu bi ini awak tu. Ini kah, tadi ni malik ugal awak tu lah di ku mieno. Naya di to ka. Ima mari pi ni jali. Siapa mici cole lu ba? Mali uga la piol lagi. Muiya na miki cuning wen lagi to. Kini mama main ni domya kiu tu lagi. Mi, belum pi ale miye dasi bu lagi. Cole la ba tai. Mi ini kena tu ini pi dama. Cila gua kaya senda cigi. Mali, nale dah tai. Mi jua edala jua la tiang. Demai saya mimi. Mi lu lu tewe kali. Mali aku kiu saya ni. Juli pula Juli demi, usia orang tua biasa kami, nelayan orang mana, mana itu, terus dia orang terlalu, mungkin orang mereka pergi ke kampung demi, terus orang luar dari bisiri juga yang, siapa orang mahu dua orang, nelayan di toga, ada juga ini seminit, yang siapa bukan apa, dia ni demi demi pun ni orang apa, eh lo nak apa yang ini, ini orang yang dua orang, mungkin orang ini juga ini yang main apa, siapa tanah mahu, si si mungkin mahu lebih orang. Ayosiyo ngunhwe lai di. Ayosiyo ma chitao ju e taare dwa. Chapa di si aare. Tengen yin siya wong shiro chapa di si bi. E ngun bian lo lai di. E yaw to. Tamiya ke ngun pui chi bi. Aka nui kiri mo dremi lai di. To then. Lalo se mi ka ma be e no. Ami u bju su bu. Nespa diya ngaya ma. Na ka. E ka ma lan la pa ma li ta yin ni. Le te su si u su ni. Na. Pali ma. Na tu le te shi lan la nui gu chao si bu. Tunggal ini ni mau ini tu lagi. Abi pi ni awak mesti canggih macam, mana masalah itu lupa ni naik lono. Malu ada lupa ni awak ni, tahu itu leh si. Naya malu biar awak ni. Pasal lupa mika antara lagi, cakap lau show tau ni. Nasi lengan awak lepo. Naya lalu lima mampu suara lalu semisi. Mee gua, ngah cini ni ano. Mee mee so, matu itu lupa matu itu lupa sesane, ngah mati rumah ni lah. Di mana? Naya mau cello, saya layau pi ni ano. Di tato pobi kui miji wane. Mungkin orang engkau cebi, letih otinya suasa utahinga, paman sama biarobe letih tuari. Mungkin orang, mikir cik kan tuin lai ting. Ami, paman amengin no, tashi ni. Ami cila opiang aku tata weta. Ami tahu tukar labi dulu mian, pini bilalu tuin mian tahi. Muda mian, ni cila opi dekai sama muda. Tashi orang tuai mikir biusu, nasma dia ngalai mian. Ami amra pura piace ni tahi. Ami ye bepi malai. Kulo mo sa ne ame bia lunga pia bu me. To mea ke, nyayi pia mea cha ka ngure. Ame ye mungu ba ne bia. Ta ame yo kao saan kuta api ma ba. Ame le mungu ba ne. Muya nao, meayi rigo tau pi re. To yi ta. Ako le. Ame yo di sa kwe saai be no. Si le ma mea wun yao tae. Chano si yon da biro nas ma ko ke me. Ho se cha to ba. To yi ta kyu saai le pa me. Ari kai sa pia bi nao. Naya di to ne muya nao nu sa saai ka. Tiba tiba Isa lari, wah ciri macam macam pihak ni macam tu di sini, tuh mungkin lah. Nasib aku pun nak jengi hari. Mungkin nak yau zaman nak pakai hari. Nau ni mah, sebenarnya sura nasma lihat yau imo syal lari. Sebenarnya sura itu dahliya pihpiu, mana awam awai, melom ya kau nala nala si si, tak apa malia si mukwe, peramian hutan ni. Tali ni kau pelilung ni si dah telu, tu jamu asila itu pasal ini apa ni, si si aku nari. Ada kali nasi susu ni. Tepung hal ini kau ni. Sebenarnya siapa yang suruh lay lara? Tapi yang ini lay bu siapa? Jadi bawa siapa? Ami ok kau saya bawa no. Sebenarnya tu mian kau kau tu saya sih. Ami, lo dah sih piao no? Siapa lagi aje nak lay dah? Ami jangan orang tu orang piao dah terlupa. Ami, si tau yang no ami? Siapa lagi aje bu kau lay dah? Ami, cuma am nani no? Abah dah cek lay dah cek tapi yo no.
Ami tu minta sama la, tapi kau jemai no. Ami, cerita aku cerita apa? Tapi tu bimai no. Tapi dengan siapa lagi tu minta? Ami wajah saya lebih mah sama no cici dah. Nanti bai, wajah nak loga apa? Siapa matabe? Biar siapa tua ka, mungkin cini ku sebagai ku miri. Siapa? Ami cini belum le siapa? Kamu ada siapa? Ami dah tahu. Siapa lagi ada tahu lagi dah? Jangan uji nanti dah. Ami mana ada lain ni apa? Tami mana ni tiba? Siapa yo? Tami sambil bela. Ami ke sambil bima sama siapa? Nenek tami suai ma. Tadi dah, ma orang tak kalah bau. Tami sambil segera tanya lu. Tadi dah, tami akan kena wei lagi. Siapa dah lini pingat jalan lagi? Aku li, mama li ada tami sambil ni. Jangan masa ada usaha ni lu pelai bau. Pingin segera ngalu lagi lagi bau ni. Tini lo, ami mana ni lagi ame? Nenek ciri lu pelai. Aku ni pelai bami. Tadi dah cuaca hari. Siapa le? Mama dia ada mana lu ni ma? Taku pelai bau. Ami as versi bari. Aku dia tali batai. Ami as versi aku biasa. Mula nama doa je doa je ni. Siapa orang hari? Aini siapa lu bari? Mana dia uji bini ya? Aini nak tahu tapi nak. Naya ni sahaja. Piaca tahu macam ni sahaja tu lagi. Ma. Lu le macam apa ni gua? Ami nani ni awak nak kau ni dia? Siapa sih mina ni je ni awak hoye la? Si nasmana ni je lu mula. Mereka biasa lu naskah alik gua. Mereka biasa macam siapa lu lagi ma? Mereka berong kami yang kami nau, tapi dia lu biasa bulu le. Naa ni dah tu ni ramai le. Ma lu ada mian gua le, tahu ibu cara apa? Mereka siapa siapa gua ni web dia lu mana ya la? Gua ni web mian le cari mian sih le so. Mereka ni ti la lima. Oh, cuma orang biasa naik. Wenai aku ngabi thay li, aku naskali ngoyalu shemiu piusura, ngemiawe piusubam. Thay tu lali, thay me sendana bapa piusura li, wujud thay je piusuniya mau bu, ni bapa lu piusuniya, aku so mizia lansaniawe. Nauda desi thay jari, segan peka enwen bialari thi nauda segan ma piomi, thamya kenga, siapa liya biali, tapi kah shujai kabami, tapi lu amanmani awshi bari, tapi aji ba. Mimi mau lihat ini masih ni ada. Mimi ada jam siapa mama? Tapi ada orang suka wain ama. Oh, jam siapa tapi ini suruh. Tahu ni semua ada lima lagi dah. Tapi ada orang logo wadah na para. Lucu mimi baru keliru ngeri tengah hari tidak seni su. Tapi ada yang segitu lode. Taru bahasa malih. Saya itu senarai masih beliku. Tapi aku tidak yang sejuri. Wain awak siapa ngapian lari ni? Abi ngah siapa mimi wain lade. Tapi aku ngah siapa ni macam. Atai sobi biro, mana lagi ni? Mi, ta piala bela, ha mi? Siapa? Tadi dah aku cikup kene, tayu ke lupa lagi ba? Ha siapa? Cikup uliu mau tay ni di ma, begini dia aku demi jalan dia aku, kau jadi ya pungli pibi, mian di ma sejajar hari, mian nama ni sebab ngaji ni mi. Nanti ada, jelo mungkin mau sesai kau ni soal tu ni mi lah, kalau tak jadi mi ya mesti, tadi dah dah sama lain tu hari. Aku li, mama li kau ni, kena ni mah lama lu pialai, dah tua lai li, siapa ni? Kena ni mah tua me, amih tuan ni taruh susu buah pi mah, mih macai gua tahi, tua lai pa, mungkin pi tu pialai sekarang, wuih anak tapi tua tua li, ma, ni ada tuan yang tengah ni yang mari, payah mana le nih? Sekarang baru lama tay me ni, pialai ni amih kau tawin orang bi, wuih tuan amih li gua. Nas kah bayi thay li? Tu mian ni mian je thay amala. Mesti bau. Nas mai shau kene ya mian ayi eri kene mian weni rola. Mian tu ni kong ngono mian kah mana kau shau ni? Nai mama ara. Ibu mimi bama mau thau. Nai aku bi mati ni. Telo bi aku nai panik thau mau bu no. Mawa nai aku mian ni ngan ni aku piao ni bi nai shau weni rabe. Piao ini nai mian mama mian iri cari. Muiya nanga. Nenek mama tarik cincin mi dada semang yang mesui. Mama cincin mama ule cina ya malai. Lumayan, mewah semu tawen sura si jar. Ngah malai ngah tawen sura si lekwa. Ngah mewah parukumanya mi cikai dah mabu. Ngah anu cipah tarik bida. Sedek tu terlari kalah tercano. Mie ngah cang tiyane mie ngah wari wela ali. Ngah umi cini dimya ngah ne pau ni dimya. Ngah mewah nile pada ni ya malai. Ngah ro mimi bau pe melu kola yar. Mereka baru, Andy, hola. Ngami mata mimi bau. Kau dah jual lagi cuma liu, terkait demi lalu saya ini cerita ngami ba. Mungkin aku naik jilat itu, nyasai naik sini bi.
Pula lagi sekarang apa yang ia lakukan bi? Nenek juga bila nyasi ko mai dah lagi. Nenek lihat pelik ah, nyai rigo tahu yang kau cakap. Jika si muiya naga mana nyom makan, sekarang ini tengah cerita. Jika muiya naga tu mahu terlalu terpelik bi, terjujur nenek ibu ni awal cie ni, nenek perlu kau ni. Hubal lagi pelik ni lihat cima ibu tuari. Mana lino, nenek imau jani. Muiya naga, mana sah tak mana tipi, cuma kau lain sah tuari. Mana sah sah. กูเล่าเรื่องชาวมูบิวเล่าเช้าวันนี้อเมริกาใจสลบไปเพียงนี้เกาหลีมาจะรู้เวลาอีกเมื่อไหร่กันทอยเดออเมริกาเนี่ยสเปย์ตัวประกันได้ที่บิชูลาบีน้องทอยเดอร์เลยซาลีอเมริกาเวลาเลยฮักกูเลยอเมริกาตัดตายมั้งล่ะสเปย์กิวใส่มือจังอเมริกาลุยเสียงแล้วนี่อเมริกาสเปย์สาวเวลาอเมริกาฮักป้าเจียอยากเรียนมาซาร์จ้าปุ๊บน้องนี่อเมริกาจีน่าเชียงต้าหูมาน้องเอ็มมาตายทำยังไงอ่ะ ก็ยังมาไปอยู่ในจอริโก้อายาไปอาศัยสเปเลสซาลีที่นี่สนิทในหุ่นนี้สุดมวยน่าหน้าเลยสเปย์ที่นี่กูติดเงี้ยเจียงอยู่เสียงงูกูกอดอะไรจะไปดีพี่บุลาเสียก็ได้สเปย์จะไปดีพี่บีไม่เจอหนูกูจะเอาปะมวยน่าหน้าเนี่ยสกังพี่นี่สิทอยเดียวเวลาเลยอากูลีมามาลียามันน่าสาสายเอาเนี่ยพี่อะไรทอยเดียจะลองมีงาสาเกบีเลยโอเคกูลีมามาลีอากูลีอยากพี่งาสาเกบีเลย นั่นใช่เนี่ยนี่เนี่ยเขาแค่สาหรี่ถ้าสูเลปิโอยังไงส่วนมันน่าสาสายสกัดรีพังไม่บีพี่จะยิ่งจะมองจานี่พี่ชินเสียมันน่าสาลีพี่เกลี่นั่นเดียวเอ็มก็เจอหนูแต่ไงเจอมองจานี่ตัวเล็กไม่รู้สึกกูบีชิสูรูปินเสียงอ่ะสังเกตินเนี่ยตัวลายแต่ไงเจอทั้งๆเอาใครง่ายหลาลูจะไปดีพี่บีดีแต่ไงเจอไม่เหมือนจีนี่กงกงนี่มันน่าเลยตาแต่ไงเจอ เอ๊ะงั้นเปลี่ยนไหมเนาะเสียเอาใครเลยจะไปดีพี่เบบี้เปลี่ยนหน่อยเสียมีเลยแต่ตาวิสุรสเปรย์เปลี่ยนเอาไหมลิทำยังไงอ่ะมีเลยสเปรย์เปลี่ยนไม่รู้เรื่องนี่หรอมาแต่มีมาจ้ามาจ้าลาลีบ้าไม่มีแต่เอาสิพี่เนี่ยบีบมือไม่ให้ไว้หนี้มีเลยสเปรย์เสียเลยปุ๊บไหมเนาะสเปรย์กูช่วยใจกูเปลี่ยนมือหน่อยดิเสียเปลี่ยนสเปรย์มามาเนี่ยจะมีไว้เนาะตัวนี้อะไรนะเจนิกาจะรู้เป็นดีจะรู้บ้าสเปรย์ สเปย์มีเปล่าเองเสียรู้อีน้อยก็อีสันนี่ลูกสเปย์ที่นี่เปล่าไม่สวยเนาะแต่ป้าเนี่ยรู้ไงเมื่อไหร่ตั้งเป็นชาไรทีสเปย์ที่ยังจะคุยกันตีร้าจีมีละมามาเนี่ยเสียวเสียมีเนี่ยสเปย์ยังยืนเจน่าบ้ามีอาจารย์อะไรกูสเปย์ยังเสียมีกางเพียงนี่มีละตัวตีร้าจีมีสุรองเนี่ยเราไม่ก็มาแล้วสเปย์เองไม่ก็เลยอะไรกันเสียวเสียมีกางเพียงนี่เสียตัวเราไม่ก็เปลี่ยนใจในเว็บเปล่าเนี่ย ตุสิลูเสียรู้อีน้อยเสียมีบิวที่เนี่ยเสียสเปย์อุระไม่อยากเชื่อว่าใช่เสียเกษียสเปย์ชาวบิเซนอเมอุสเสียรู้สิ่งนี้มาเนี่ยนุสิ่งนี้มาเจอลูสเปย์สุดท้ามาเลยสเปย์อุปบินาวกาลีเนี่ยอิงอุปยาลาเกลัยจีอเมย์พวกแกบินาตาพวกแกบาบิเมอเมย์ชาวเนี่ยตาตาบิสุรอุตารุมราบุราบิเมย์กุดอลุยางลีเมย์อเมย์ไม่น่าลืมเลยตัวเลยอเมย์เชื่อตัวเจนี่อาบตาย อะไรอะไรมาไม่รู้ว่าอะไรอีจังยังได้ตาไม่อะไรยังยังไม่เข้าใจสารีนี่ไม่น้อตาเข้าไหมไม่เปล่าตัวหนีบ้าถ้าสู้ตารู้กูตัวกลางเมื่อเราจะไหมไม่เอาเลยไม่อะไรไปไหมนะมานุไม่รับบุราตัวบีไม่ตัวลูกตาลงมาไหนเลยมาละไหนมาเลยตัวมาไหนมาลูกดีชินเดือดลูกถ้าสู้มานุไม่เวทตัวไหมมานุเนี่ยตัวใจจังมาไม่เอาหรอกพ่อมาเปล่าตัวหนีใครมามานุตัวไหมน้อพ่อมา กูต้องรู้ว่าเป็นสันนอลุงนั่นเล่าชุดอะไรเนาะมาสิมาชิบาดีเนี่ยตามีเนี่ยเอาการีเนี่ยอเมริกาบูราวทักกว่าตัวเกลี่ยอเมริกาบูรามาเจอสวายสุดเลยใช่ไหมเนาะอเมริกาตาอเมริกาบูราวเวลาบีเนาะเฮ้ยไม่ขนาดนี้กูดีใจเฉพาะกูเลยเนาะแต่รู้นี่เกลี่ยแต่แม่งกูเชื่อกูชอบรู้มาว่าไม่อเมริกาเชื่อกูจีนเนี่ยกูว่ากันแล้วจีไรดีเชื่อกูจีนเนี่ยกันยังกันปุ่นรู้จีสิริกูแล้วไม่รู้พูดยังไรดี ก็สาดเลยชาวตัวเลยเช่นไอ้เจ้าหน้าที่ตายอเมริกาโมมาไม่ยืนรู้ไว้นี่อภิโอตรียาลูกเจ้าไม่ที่บางวันจังอะไรอภิเนี่ยมีเจ้าหนี้ถ้าเกิดเนี่ยรู้ไปพี่ดิคุณยิ่งมาเองจะมาอเมริกาบูราวจะเข้าเช่าเก็บยังใช่ไหมสิงห์อารมณ์นั่นลีมานี่ก็ยาบีปอลีเช่นไหมมาที่ดูเจียวมีเองมีหน้ามาเราเว้นไอ้เจ้าหนี้เสียมกางเจ้าหนี้เจ้าหน้าปอลีเขมรได้สามีกันเลยกัน ชิคุมาเบะมาราบุรามีโกเจ้าจ้างเงินชาเกลีอมาราบุราฮิตีจริงเนี่ยมีโอลีลูที่เป็นชาลีไอ้มีมาในชาลีตุริกา
Shoda Pwili Jari. Tamiyakin ga Myoli Uchiti. Tamiyakin Dwee ga Huiwari. Sikte ma Tumiyan Lota Mutari Unyayma Ngo Miasi De Miene. Amano, Tamiyakin ga Amarapura Saadi Mahobu. Unyayma Ngaro Amarapura Da Sisi. Unyayma Uchitole Tuzari Pyate Amarapura Myoli Uwa Chimini. Tamiyakin ga Maitila Do. Mekin Pidu Totakin ga Mosuma Maitila Saadi. Ujo Daga Amarapura Da. Mekin Pidu Wa Nao Inang Piro. Amarapura ta ni inang biure. Eri jing ha, tu ta sena ni lao shi diri. Tumya ki ngang eri jing ha kone ne jang du. Patre iso vime se yin gang ni. Ta mi niya gu, ame shi lai ngang maung lu, di nao di ne ta lu lo kain ju mui di. Nya ki li ule tami jini ne me cha sang shao di. Ma miya ki o jang sa ta si di. Maung yin maung ha, eri jing ha ka maung di yin, lima si wwa ni, ujo ta ni le duen lo kain ni. Ujo ta tu inang de ta ni biang ma pi di. Ujo ta di yao, ta kwe yo ka ni, Siyong daya reetwa, maunye maunga tu siyaong lai piu su bingye, ma miyake ne lungye vwa miyata miyake chaari. Ujo te mati songye, tu mi maane tu mi miyake ngu sao sao yin maa cha bingro, te song noa kiri. Pa ma ma lute ma kainte piye niye to ta ki ngaa, shakaya ka te ngaa tu mi ngu chang sa chao gu ju sa ke tole, ma miyake ngaa, maunye maunye shi ngani ro chang sa mita tobe, maunye maunye inang piu kiri, maunye maunga, ma miyake ngu chi miyan nuri. Nama lu da miu zini miya lu da tue kiyu saite. Ma miya ke diyao, si chen na shari. Mi gien pi tu to ta kien so wii na pai, to miya ke ngu, ee na munga lue vi lom lo siyao. Ko wien si vi ta li mui vi ma, ta li gu miya na munga ya si wu, lu li di mi si ta si wu dwa, sya ken sya ta gu unyi ma mati si wu te ngiri. To miya ke, sya ken ya ta gu ti si ee ni ka. Mi ma ee, nga sya jui na ima ri ha, ne lom lo pa ni. Nayang lo do pasan po ya ro, jama lo ta li te nao di ne ta na ina po. Jama a tao pinya da chi te pisi jana. Uwe sa ha asa, chao na je ma miya na ma nghe zi jiu. Mi ma li ma be ma ma u do. Nga a ta ne gu miya ni di miya. Mi no miya na ma nghe zi ya u lu nga ama ka ma re mi ma ya. Oh, mi ma ne tao miya na ma nghe zi ge de pe yi. Pu lo, jama ro kwe toa ke mi no. Mi? Oh, e shi rao shao la vipe. E li miya no. Tomiyake miyayi ri chaari. Kunyi mao, jama piya la bi kunyi mawe, shini ma shini lai. Ami, pahi piyo ni ali piya, api iso ngu tala lao piyge vipe. Ami chira piya talo tala piyra malo ya di uli miye, ri thawa piya. Hei miyake, piya la bala. A shinyo, kunyi mao ma shiro u, tu thangya ya bi shinyo e. Ngale sim gao mao miyake ye. Sayin gao ne tro gao ji ba e. Jinyo ne to miyake no pangu ni re. Muye nao ngā, apyema kopyema thai ni ne, tu miya wu ma le miya yi saari ne. Jinyo, edhi, jam se ne uti ne. Kana ne se no ma wa. Eliya lumne be me, jam wun liya ta shi ne. Amaitra ne shokwa ni me te no le, ta shi ni ra. Ta ima wasi ta ni me te na, kuro ta shi ni awe. Jinyo ka, edhi bo kwe, duya si le nai tibago miya lebe amai chomi ne. Amiye tenshi bhi niya. Minnu nara miye tu yen piyo ma. Ho, piyo yi suyi ne lama vito. Muye nao le jay lai ting. Sangye oto li tu bhi sangye moka sen la re iti. Chirong li po pentare pali ria nuan ni bhi. Shibo yi ni apyu le shi. Chao si lo jiko wita bhiro. Jay jay nao liku sangye lakai ma chay taari. Hey, muye nao? E shi ko piya maamu tu go e shi miye ni. Tiyao de la, e shi miya yo? Muye nao nga, e ne wo le nyu tu piya lai ting. Jimian ni pa nyuru skabyo ni cha miya nao, shen biyo toari. Biyo miro jimiao pata lai ti. Ngatami edhi li nao chao se lao viko. Jimiao edhi wo tiriya ni ra. Biyo yin, jimiao miya yi cha la miya ni. Jimiao ee mungu pa ni, akku tiriya vipe. Tri no, tri. Biyo yin edhi ka, miya yi ri tau bi lai ti. Edhi go tute ji chi yin ni, jimiao tiyao. Tami jesu re jimiya po ma miya hai tene ba vikwe. Eli pa wunji ma le tae shen lo. Shava re jimiya e, edhi pa ma ma pe ma mao. Edhi ya jimiya ru lepo jila tu ba. Tami uwe sa toa le bi nyawa ima la ro me no. Jimiya ne muya nao tami ro ima me tami sa ama. Muya nao nga, edhi, toka ma shava ne ha. Nga saya ma biro sa le ba me nga ana lo. Ni uwe sa ne me ti ba re muya nao ye. Amara bura shao to no, apa nyo le yao jimiya chai da li ha. Nga ni no lupo ma su lu piora ba. Nga le apanyo jete ngil di jasane. Shangali ngabi jeto.
Watane kendi cangne cete, watane caliru luani apa ha? Biayi ne ti nau jaja lami. Apa nyawa cecu mau papa ye? Ke, ima gubiru nyanyi sahaja biayi ame. Ese ma, wayu zian saya tarik mitasu dapat cikgu, tu deji saya cini ame. Ame, apa ya kau ya mau jauh ni bawi ame ye? Ame sebiau ni bano? Ame elu sesi ane ye? Ame sokar ibu mas solo ba? Tak payu sosho ke bibi? Ami utar biro, masuk rumah si ne ami. Ima tahu, ami mih biro mih pinai dia utar. Ami yoga biro tiri soino, ami pih dah bari, biro zulai yari so biro. Kuno kau kau mau cia pih dah lah solo, ami mih pinai napa? Ami, tak biro deh mih ipa bari. Keke, ami semua mih pih dah no, tak lile tak jangan solo esegu pih lain no ta. Ke, si mih lo tak miri, cumi saja ya. Apa yang lu ibu aku, mungkin orang tua kami ni ada lah cari. Ini kan, nasi jalan gua jinjau si cabai ini. Jimia, cara apa yang lu yang mian ini cerita no? Apa yang ali, nyuca yang nyuca, ini yang lain cerita. Apa yang kan, ini udah mana ali? Apa yang ada juga hua mi dia mi. Tengah ni cawan orang ni sah nak kata mi ni, cara yang ini udah cakai no lah. Kek sah cara, cara seling a bija, cara nak kui uya yang a jenu lili kubi. Lelah sesak kubur, si nui piao cara aku. Cara wadah yang ni, ini piao tiada cawan ini cara. Cara kalau benar, aje tau cara esy mati ni ya budi nunu. Wajul ini hanya li cara. Mungkin orang, sami panjau ini kamu pernah sahami. Eh lu suka, hanya kau mungkin bagai nui ucapina, masa di mana cawan piade, amra bulai, nampi wadah yang ini, syangling api cara sesak kau ayah bayar sahari. Tumya kene. Ayah bayar minyak saya sabi nak, sini jangan itu nak kene, eh kene. Tumya saya lu jiri karo, cuma sabi sahaja, cuma ni dalam sahaja dalam sahari. Cacaun ni saya lu jiri, dah si cara ni mah. Sahari si sini sah sudah lupa bapa ye. Bapa kan English yang um, solo, apa yang biar ye siapa ni mah bo. Tapi memang si ni yang le, cuma dia bawa apa yang, nabi, lila dia le lila bari. Tu ni tu ane, cuma si lo kau ni cara bawa. Tahu ini Facebook warga, memasai siapa uyang awie, memasai ni beri gule, nara amilo lila bari panjo, siapa uyang awie le dong sekali gule, tak macam bari. Atau orang siapa na, abian cak siapa na sura sekali gule, tidak boleh cara bari panjo. Apa panjo asa kapi ti? Gula cara, manusia ada Yesus bi, lulu beri gule cene sura, poni apa lau pemi, ini cene beri gule, tiada bi cemu beri gule dulu jawo, tu panjo. Tahu semua biaya biaya mahapan juga, tak kuyang tahu yang biaya jual. Apa semua orang lekui yang jual dia ni? Kami guru asyik biar lebih awal ni, cuma tangan melalu. Ini apa panjang siapa kuai? Paham apa anak siam lalu? Panjang yang apa cik tahu ni sih? Ini ye biaya mahal sih? Ini, saya cai panjang ni ini belu jari. Tapi kalau di mana sana? Tapi apa biaya mahal so? Semua boleh dengan ni ber, poni jawab siam lalu sih tak siap caya. Ini. Shikoji piyare tani tau niye siyaro ko tasha biro pen cha ra po. Chumwe ka ro shakwa alai mele, piyori ka la taari apwe ko ro chabiyo wo taungu biya me. Taunne panyo, panyo kaangu lo si sen bi ba. Naungni manna ma unyi mao twa, kudo kaangu piyo lo lo yeza cha tiya na bi, amya a jang bai wei kere. Shikwa tiwshi turi aalu ka, miko de la ya tong sao chaari. Muye naungne tomya ki no ilu leko ji bi, piti re ui niye. A panyo ne, yedi ro mita su le, Pemain elu menyimpanu, caya ni agak lekai beni cari. Adik cing, elu cuma ni agak kalau setuju ya lagi. Kamu agak selalu alangga, wajib ni cari. Nampi lembab eh, la lagi. Pemain kaya pun ada sahun salini. Tu yang cawan ibu memang udah kacari, lalu senarai ini, alaji la ni tuh na. Cepat nak, pernah lu jeli cawan ni, cawan pernah la la ni bo. Cita ni ni caya sesuatu yang sukar. Nengah cakap ni lepoi, penuh yang la lali ko, lemah ceri ya kau warga sian lari. Sadau ni, ederi ko, ekan ni de, muiya nang an hari. Hmm, na, mama na, lali tay, na, cumi sama la, masaro, ini ani sah ni meli. Esy mau cumi ni ni lusau ni lo, ini mau way tay lagi. Ni mula bici de itu, ederi sian ni bici de. Muiya nang, mama nang siu tua lai oni, ederi ko ngah ekan tay le pami. Papa mui mala. Lari jano, terus demi ni mah, jauh lebih jani awe. Nanti melihat jani awe, lari dah.
กูบอกดูมีอาการอะไรจ้าเนาะซาตานี่ทำไมสาวไงอ่ะแต่ในทัพบอลเลยอีดีงานนั้นสิ่งต่อเลยไหมต่อเลยเที่ยวเด็กเปลี่ยนเลยมั้ยนั่นสิอ่ะกูมึงยังนอนต่อเลยดิเนี่ยแล้วไม่สมัครเปล่ามาบ่มันเราเข้ามาบ่มีอะไรจริงหรือเปล่าเนาะไอ้แค่นี้ไรจ้าเนี่ยเจ้าเสือสนิมเอาเนี่ยจ้าเนี่ยไหมเนี่ยไม่รู้เปล่าเลยจ้าเลยอารู้ว่าตั้งใจเจนเลยใช่ที่มาช่วยตาเลยพิเศษเนี่ยคุณเลยอารู้ว่าตัวเบสเซียมีอันโนเบนี่จ้า ตัวเบี้ยวว่าอันนั้นเสียก่อนเชิงก็ตุ้ดีอยู่นานเลยปะนั่นเองตัวเบี้ยวว่ากว่าไม่ดีสิไม่เอาเพี้ยเลยไหมเชื่อไหมอะไรเอ็ดดีเอ็ดดีช่วยมาเลยเนี่ยภาษาเก่ามาเช้ามิงเอางาไม่เอาเชื่อดีเอาเชื่อหรอกงาลูกเบี้ยวจะลูเล่าเนี่ยเลยเสียงน่าจะสอนลูกเบี้ยวสิกว่างาดาวแม่เบี้ยวสิไหนเองคือมิ้นไม่น่าเลยจีไรเสียลูเล่าทำยาตัวบีเอาไปกูไม่เอาเวลาอย่าลูปีดีรีพี่เนี่ยเลยเสียงน่าเชื่อเพี้ยมันเล่าบ้านเนี่ยไหน
mio, kwa shen bi ba me. Nenga moya na miya nao si si ji lai di. Shingo jama pa roma kwa shen bi ma mo gu sara. Shin tata lo mata. Kuya kuya maro ee si si ni bilu mjao la nae. Shabari mao ye, nae si miyao ni ba me. Shakwa ka, luye lunge lu jiri tumi cha niya toa biro. Nima li edi, la bili mama na. Diba ma, wata hili lai bilai pao nae. Sa cha ma shi. Cuma ada orang muiya nak yang mewah demi cara naya di toba. Naya, si gaya luri pi cakap lumi cakap kuma lahir apa? Saja mana? Tahu saja bang. Mawi, tiba mawi ulah biro ekan lepang. Muiya nak ulah kau sebi, edeh biko ekan ni. Edi dia, naya di toba muiya nak ulah mian naya kau cing piu ni mira. Cakap dia lu jilu ngai biko, muiya nak ulah aja ni cari. Okay, jini api itu aku tu pi. Nangga aku cebiau bilai pergi leter, pasang ngan deng aku dobi bami. Mi, nangku cang, pasang ni ame baby bano. Hei, cibau, cuma ya kangau leter. Ame boleh tida leter. Jini aku, unyi mau deh aku dobi bima minimi leka. Naya di tau apa ni? Muiya nam dia, minimi jauh tiga sahnya naya di tau jin. Tapi jin cang ni mira. Alu bilu, show show piangu cari. Bisi deh nusi tu ne, ngaya cari bisi lego piangu ne alu show mira. Alam biji lo, elu je nama, naya di toga, ma? Nene biarlah mana, lay doa lita, ame di mana gayu me, ha? Kan nasine dia udah si biar cama na, apa me? Tapi kan dia biar cama, jadi kan nasine orang di mana tak gay ma? Ma, mana ma biarlah lo mesiau na, mesiau ma? Luna wele mihari, nene naya, lay doa lita dahye, tapi dia udah si gane taku ma po, ke, na, biar cayaong. Kenapa? Apa niu? Alam semia si semilu Yesus bano, amil le taka ume. Ini, ngah piame. Nengah, alam Yesus dimari, amil, nengu piame no. Mungkin nalu lemia niya kawa utaka, lebih aini, kali aman lemiu ku udih piluari. Ma? Amil ku ma balu tapi ke ari? Amil seni pergi ya ulu ba? Amil ya muzak ni bi nengi. Nen, mienya hasil mina pungliu, kau cari baru mau dalam mari. Nenek mau ye buang kau, mana mielu kau cari luno. Mau nengu mienya layar mau moni bi, mau luca pici mi. Nenek cina mielu si baru nenye, nen pici nau mau layar ba mi. Mana layar ini, mau nengu kau si bi ba mi. Nenek di dalam mienya mau mienya rica seni, mau nengu luni ariu mau hasil ni elu mau ceni ala. Nengku ku pialen tau tak bima, mau sih ulai lagi raba. Neng mama ada mau ye, lihat cakap mama yo, cakap mama mama, mana macam ni unsuran neng nale babi. Neng mau ujian cete, mama sih be, neng dia ada macam ni neng mau. Nabi, neng ini ubi nalu pikirah, mau ini ubi neng dapat cuma ingin suai na. Tergero, neng sih ni mau nale pikirah ma, mau cie, neng mau mau le, media lu cie ame sura. Nasi lima nama lagi uma, nama na, nengu mau ya wujud orang ni esok nengu papa babi, nama aku kau naik, mau sih benar le, tapi sih jauh, mau ya, nengu sih lu cedih ya lai, perlu beli jalan nengi, nengu mau ya tu le dah cedih sama mama, mau tu sah suri bari, nengu mikul lagi robi yo cakap sama mama, nengu mau sih benar ni naik, mau sih cedih, nabi. Mau nih, lepas aku beli rumah.
นั่นสิอ่ะมาเมล่าสาวมาเมล่าเจ้ามาวมาเมล่าเปียสาวนี่บาบีนั่นเองเฮ้ยมาที่เล่าสาวนี่ก็รอมาดามูดามาเปียมาวมาเฮ้ยมาว่านั่นไม่ได้มาเล่าสาวนี่อยู่ฉันดามูทามาเลยมาวนั่นสิกับบ้ามาทำมันมีอะไรเนาะฉันอยากเปียสาวนี่บาบีนั่นเองมาวไปมาเล่าสาวมาวฉันรู้เจ้าหน้าลีบ้ามาวมีนู้มาว่ามาวเองนั่นว่าไปอะไรมีอะไรบาบีมาวมีมามาวบอกเนี่ยไม่พอมาเสียงลีบยังมาเราเอาผมพี่นายเนี่ยเล่าสาวมาเป็นนายเองทำไมเดี๋ยวเล่าสาวของเรามาเอาจ้ะเอาผมพี่นายเนี่ยเล่าสาวมาเป็นนายเองทำไมเดี๋ยวเล่าสาวของเรามาแล้วมาแค่หนุ่มเช้าเนาะเก๋ว่านั่นเดี๋ยวเราไปเจอเนี่ยมาช่วยบ้านเนาะเก๋มาแล้วแค่ไรดีวันนั้นเราจะมาเองมาเนี่ยแค่จะมุดท่ามาเนาะเอ็มมาเดี๋ยวเราไปเจอเนี่ยเล่าสาวไปสิบ่ะถ้าสู้ดีไปดูก้ามาเนี่ยอะไรเนี่ยถ้าสู้ก้าวขึ้นอะไรเช่นละมุ่ยน้องแล้วไม่อยู่ตัวยังไรดีเ
该不要多多里表来着。难排着嘛，忙着现在的心里比忙哎。这个老娘，对啥来不？忙了就上了上哩，忙表来着呢嘿，忙着下路里多比不呢？难我对里表来着，难排着现在的吧？难忙着多比着，心里都按在那路细细进来着，高兴你还对来着。我下地班不会拿来这老娘做那垃圾哩。难也到里面呢呢，下地不包让这里没长没给。南县人现在的心里为啥低了压力钱？现在哪里？别的人呢？一见话了，不然马上妹妹那陪陪，不要忙妹妹个事情嘛。不然马上这里也没人，妹妹那陪陪也难保他的面子里，这里有哪里哪里？忙妹妹阿哩，忙我先进门说了，过年啥哪里？妹妹阿弟嘞对给你啊，他打理了，他没理了，没弟弟了，面子里不你没了，你把面子看啥在哪里？难打理没给人。人家的亲妈叫我妈批了嘛，所以，过节上那些里车队来着，妈妈咪啊，奶奶咪没抱，妈我没着为了接送奶奶，奶妈妈咪有接送的，真的咪把咪妈咪，妈咪妈来妈来着，妈咪打电不老打完哪里么哩，妈咪，大如大学我在那跟塞比一边，亲妈来妈哩也，你哩也说，妈咪表妈对家为奶奶，嗯，怕路，刚好变过年了，妈咪。没有变口没力，妹妹咪呀的照表嘛，哪里哩妈的照样不？这世界里有那么扎劲男人，妹妹我得比见了。不来着，姑婆伊，不把我变，留让努力的。家里个，明个几多面个事啊？阿妈不让应我别哩多人，不然这面肯定没长没眼哩个。阿妈买零钱哩嘛，得找你妈哩。不得面谁？今年在哪里个啥个地方的？那些阿伟给家里不一定要安过来，就被接受点喜欢的。